Abo Izrẹl. O ke w'ẹyẹ elẹkachẹ k'Izrẹl. Jojoojumọ k'abo Izrẹl fọwọ́ kẹdọ̀. O w'ẹyẹ elẹnachẹ k'Izrẹl abọ gbọtu. Kake l'ukọjọ ka ama che. Ka k'oduma n'ọwọicho ka uwa ge ya. K'i ma la n'oji ñwu ma n. N'oke la eluwa n. Ọla ijegbọdẹ. Ẹlaya topo. Atai kakini. Adaya kakahini. Ẹhun kì á du tẹ́ŋma ifọma wunyo ke kai. Ọda n'ọyọje taluwa ipu kọyi ocheya. Itene ki fugbẹdọ lẹcha ká dojijọ. Ó dọka k'o l'otọtu ọma kpẹẹm kẹ iba. K'i du tejugede ñwu kakini. K'o jọ t'epeluwa kakahini. Lubi ukpahiu ọjọ inoji no. Bigbi kọfu k'ọwọicho o lẹyìn. Inẹhun du k'one ache kì á noji no. Ó lọda du n'ọchẹ iya n'oge lẹyìn. Ichẹhun k'ichẹhun e ọjọ. Danu ọda ẹkọwọicho. Chai k'i chefu kpahiu ọjọ. Bí kó ipu kọfu k'ọwọicho. Ìlàlẹ̀ fún Jesus Christ. N'oke bi puku Jesus Christ. Ojoji ń kìí nwe abo ekabo Israel dọwọ́ kẹdọ̀ ká eche kakini. Ẹyẹ ikunu n'owe ẹlẹnachẹ k'Izrẹl abọ gbọtu ka okakahini. Enwu yìí. Ẹkunu nya. Ìkàkí chai lè fún kpahiu ọjọ́ efu Jesus Christ. O kò pé bi puku kọfu k'ọwọicho ipuku Jesus Christ. Èyí àmà Júù. Ẹka chẹku Júù. Ukpahiu má bù ŋà tẹ́ŋù ukpahiu ọjọ́ efe lẹ́nu. Efe gata lọ fuku k'ọwọicho ipuku ọma ń. Màkà ń Moses kakini. Ekalu Moses kakahini. Wẹ́ kí nyó ló túbọ̀ ọjọ́. Àkókò gàgà k'ọwọicho. Ẹ̀hún dún kìkà wọn àwa àti. Ọ̀dàdún n'o kagọ alọge ya. Mà bọ́jọ́. Wájọ. Àmà mi mẹ́ ń kọjọ́ ányá kàún mẹ́. Wá kó Jọ́dánù òtúgà kàlọ́ ẹ̀. Màmá má mà nóò. Wájé wájé nù. Màkà ká máa ṣe efukpahiu ema. Wá káàgé ya ìpọ́fú ẹ kí wa. Ọjọ́ dé kìkà àmà ṣe. Ọ̀wọ̀icho kó dé kó kà wágé ya. Àmà akọ̀tàkàdá yìí. Àmà ọ̀tọ́kpanya. Kàkẹ́ ẹ̀hún ọjọ́ ẹ̀hún ọjọ́. Kakọ̀dá k'ọwọicho. Kó ní a ṣe. Nọ̀chẹ̀gé ya. Ìyá n'ojí nò. Oge lẹ́yìn. Chai kì í ṣe efukpahiu ọjọ́. Bí kó ìpọ́fú k'ọwọicho. Lè fún Jesus Christ. Bí puku Jesus Christ. Ìjẹ́ gbọ́mẹ́ni. Ó tún pọ̀ ẹ. Òun màkàkíní. Àní kàkàhíní. Ìfàlẹ̀ ti tọ́. Kókó nẹ pẹpẹ. Màmú kpahiu echeun. Ekpɔ fuku ya kunu. Do manyu leku echeun. Ekpɔ blo leku ko ya kunu. Do kpahiu. Kpɔ fukunu. Tèé leku eche. Ko leku ko Chai ya. kí dàmá. Bí kó piatɔ ha. Kí làti bù kpahiu yẹ ọjọ́. Kókè ìpókɔ fún ẹkọ Kí làwọn wẹ̀tso. tún leku ọjọ́. Kó kàwé ò leku ẹkọ Tsọkọ ní wẹ̀tso. ya n'ojí nò. Amáwó ká lẹ́yìn. Ẹ̀hún dúró kò fẹ́ dọ̀ tsakatse ŋua. Ọ̀dàdúnò Tse ŋua yìí. Ọ̀dàdúnò piɔtu tsoku ya là lọ́wọ́. Baludu kọjọ́ do fẹ́ dẹ̀ nyɔ̀ŋ tsaka ŋɛŋa yìí. Mɛmlɛkɛ dúnà wẹ̀tso dzo piɔtu lɔ ikunu kpɛm. Ẹ̀dọ̀ Tete ya. ama ẹ̀dọ̀ ama kẹ̀rọ dú dofu ŋɔjọ́ kpɔ. Ọ̀túkà lọ ikpo gbadú bẹ̀tẹ̀ lòtso ńkpɔ. Itsẹ̀ ŋkè ma tsɔjọ́ onubo. Adanoge ẹ wò tso abɔhinu. Tsɛnɛ kè atso kɔlɔ ŋu efu anyi ŋu. Wọ́n tẹ̀nà iyúkɔ kunu ìpúkà lọ́ àŋ. Ino dzi ni kpɔ. Ó lẹ̀ yín kpɔ. Ohun ti kakini. Ànú kàkà yín ni. Aneke tsɛ ŋu du. Àlọ́ yọ̀ dàdú gá. Kìlàtsi ọjọ́. Nùkè wẹ́ kọ̀ wẹ̀ tso. Tí ino dzi ŋua. Kó lẹ̀ yín là lọ. Lubi ọjọ́ onugo. Gbígbí kọ̀ wẹ̀ tso abɔhinu. Tsaki tse kò kpa ọjọ́. Bí kó ìpúkọ̀ fún kọ̀ wẹ̀ tso. Té dẹ́ dọ̀. Igbó kò yọ̀ tu kunu. Té edẹ́ dọ̀. Kò yọ̀ tu. Té ukɔlɔ etse. Wẹ́ kúkúlò ya. Kitsɛ ŋu ìròŋ edu. Kó ọ̀dànù họ́ tu. Bɛ kitsɛ ŋu ìròŋ ɛdọ̀. Kẹ̀ kó ọ̀dànù họ́ tu. Tsakatse dɛ kìdúwa ɛdọ̀. Ó tso kò yọ̀ tu ní yọ̀ tu ká lọ. Té tse k'a tse. Kò yá nà lọ̀ gé ya. Ìmá tse kìdóŋ ɛdọ̀. Dọ́nù ẹnu họ́ tu. Ino dzi. Ó lẹ̀ yín. Inyɔn. Ó họ́ tu. Ó lọ̀ yín. Tsai kɔdzɔ kitse kìdóŋ ɛdọ̀. Bí kọ̀wé tso kó yẹ nù yọ̀ tu kunu. Takɔ la eki nɛ ɖe dzo. Ẹ kẹ̀ la nya kó ŋu àfi. Ìtsotsi la kɛ ne ti rɔ la lɛ kuma ka evi Bible yi. Ó bí kájà pẹ̀lú àmàlù wọn kà ẹ̀pú báìbù à. Tɔ n'a dàbí gbata kaka dukɔtse nyanɛ. Gẹ́tìgbì yọ kura tó kpọ́ gọ̀bẹ́ ká lọ yóò kúrọ̀ tsẹ́ gàjẹ́. Kumɛ de ti ta ne nyɔnyɔ. Ká là họ tá jẹ lọ́lọ́. Kumɛ be mu ne nyɔnyɔ. Ẹ̀ka lohilipo bi ọlọlọhi. Ekakini. Ukaka hini. Ekina humẹ́yìnmíkò efẹ́hún kìnyọ̀dú. Kobe ta okwu ọha ipukọda n'ụlọhi kpem. Kumẹ́tse. Na-agị ya. Kumẹ́tse ẹ̀hún ìdóhùn ẹ̀dọ̀. Ka yọda n'ọhọtu. Kóhun kìlànà tsẹ̀hún kìnyọ̀ŋẹ́dzu. Kana oke be yọda n'ọhọtu. Efuwa. Bipukalọ. Efu Jesus Christ. Bipuku Jesus Christ. Òun ẹ̀lí kakọ́ tsaka ọ̀hún tsẹ̀ta tó kpahi ọjọ́. Ana ima ka hini ejenjinu wo ta fọfukọ wẹchu. Edzo dudu. Aflẹyi. Ìmàtsɔdzɔ kí irúwa ìŋmikò efẹ́hún kìnyọ̀n. Kó ọwẹchu kó ta lo okwu ọha ipukọda n'ụlọhi. Àwa bí bọ́jọ́. Ọlẹki jọ jọ okunu. Ẹlẹ́ alùkẹ́hún lẹ́dẹ́ kìgbìtì. Amẹgẹ nọdọmalẹ n'ụlọ fún a. Ẹ̀hún kìnyọ̀ edzo ọjọ́. Ọ̀dà n'ụlọhi pé kọ wẹchu. Bí ànyọ̀ edzo onúgò onẹ̀. Oye lọhi pé kígbẹ́ bẹ́ẹ̀ tsẹ̀kọ̀tsẹ̀ ń. Ìjẹ́wọ̀n ẹ̀dọ́ onúgò onẹ̀ akwa nà efe lẹ́. Ó tsẹ lọ tu kígbẹ́ bẹ́ẹ̀ tsẹ̀kọ̀tsẹ̀ nya ń jẹ ìpukọ̀ ma ń. Tsai kí tsɔdzɔ hi onẹ̀ ìŋmikò efu. Bí kó ọwẹchu tọ̀tsi okwu ọha ìpukù nua. Takẹ̀dọ̀ onẹ̀ ado yìí. Ẹnọ tu kọ̀tsẹ̀ yìí jìá. Jẹ́hún eduwa ẹ̀dọ̀. Tsẹ lọ yọ tu ká lọ. Kẹ́hún kìnyọ̀ lẹ́kì duwa ẹ̀dọ̀. Kọ́dà n'ụlọhi akó yọ tu ká lọ. Kálá neketse. Ká lọ kí yọ gá. Tsai efu kpahi ọjọ́. Bí ìfọ́fú kọ̀ wẹchu. Òun alùkè atsanẹ̀ ń tsẹ̀ka kínní. Anẹgẹ ní ìgbọ́ ha wò kàkà hini. Ìbàdàn akìkó ń máì. Kókà do anú kpolo wa. Ọjọ́ kí irú máì ŋmikò. Kàkà hini òtsu kó tá òkò ha. Efe ń kìnyọ̀ dó. Kókó dànù lọhi kpẹ́m. Todukú ma tsẹ ń kìnyọ̀ ọjọ́ edu. Igbo kó akó yọ dànù họ wẹchu ọtu. Ẹgbà kò má tsẹ ń kìnyọ̀ ọjọ́ edu mẹ́. Òní ẹ̀yẹ dànù họ wẹchu ọtu ẹ. Takọjọ́ kí là tsẹ ń kìdó ń ẹ̀dọ̀. Ẹ kọ̀ wẹchu kí yọ dànù yọ tu kunu. Efu wa. Kanunu họ wẹchu àìpúkà lọ. Tolẹ ẹ̀wọ̀n ọjọ́ dún kẹ́tsẹ. Igbɔgɔ ma ọ̀dà kó tsu dún náà ya. Kì má nẹ̀tẹ̀ pé fún kpahiwe ọjọ́ ń. Nà kúkú ní ŋmí púkọ́ fún ẹ kọ̀ wẹchu. Ìtsò fòfò. Ó wà ntsa. Bí a nọ dzi nyɔnyɔ. Ó ga lẹ̀ yín lọ̀lọ̀ yín. Ohun ebukɔtsɛ wa. Ani kpokplɔ tsɛ ka lɔ. Kakini wà kìtsɛ ọjọ́. Kàkà yín ni ŋma kɔ ẹ kọ̀ wẹchu. Todu kò ń dọ̀ mọ́ atu kɔlɔ efu wa. Igbo na nù ayà bɔyɔ ge yó klɔ ìpúkà lọ. Awa kí fɔlà ń de. Alɔ kó lẹ̀ la kúnu gbó. Káwé jọ ŋwɛ ń du kìtsadahi kɔlɔ òkpahi etse. Kálọ̀ ma kó balọ̀ dadu nù yó hẹ́gu kú kɔfó ya. Eve ń kìdɔjɔ yɛ lọ. Ìpúkọ̀ dànù yọ tu kọ̀ wẹchu. Káfù kuma kele ŋu kàfù kele ŋu lɛ na tse eve dɔ wa. Nù nù ikọ̀ náà ikú náà ma yọ ge ya ìpúkà lọ. Káwa kí wé jọ ŋwɛ ń do kí a de lɛ hi. Kálọ̀ kó ma kó balọ̀ dadu nù gi họ́ ma gu. Ama abɛ ŋu ɖe ŋua. Ama abɔda lɛ la lɔ. Enene kí kpe bi ɔla ŋu. Ɔyɔnyɛ kó tó yìí kí inu. Evɔ la kaka yi. Kúkẹ́ la nà lɔ yọ ge kà yà. Ama tɔ la wa nɔ ŋɔdzɔ. Dáná lɔ emi alɔ tá lò tso ŋu. Yà tse wa kpahi efe yiwa ŋmi kono. Ó ga yà lò bí kẹ̀kú yà lọ fọ́ fún ìfó tá lò kọ̀ hán. Ibi wa kí la tɔ. Oyili kó ká lọ kó kí kọ́. Ìmá tso ŋu kí wa ŋmi kono abɔdzɔ no. Ó kí ànú kó tá lò kọ̀ hán òkà lọ ìjọ nù. Ama la tɔ la wa nɔ ŋu yà yiwa ŋmi kono. Alẹ́ kí mi alɔ tá lọ ŋu ó ga tá lò kọ̀ hán nù. Ɛgba kí yiwa ŋmi ko. Kòdó tá lò kọ̀ hán. Taka neke tse ŋu kì do ŋɛ dɔ. Ẹ nà lọ yọ dànù yọ tukunu gá. Ɛgba ka tse ŋu kì do ŋɛ dɔ. Kò nà lọ kẹ yọ dànù yọ tukunu. Òun là á lé ŋu atse ŋu kì do ŋu dɔ la ŋɛ dɔ efu wa efu Christ. Ànú kí mẹ́gà yọ dànù yọ tukunu ìpúkà lọ ìpúkú Christ. Itse ŋu kà má tɔ la wa nɔ ŋɔdzɔ lɛ nu. Dáná lọ emi alɔ tá lọ wọ̀ ẹ̀tsọ́ ma ŋu. Kakó dzɔ ŋu ŋu kì atsa dahi. Nà lọ gá bá lọ dànù yí há lọ gun. Bàkẹ́ ŋu ano dzi no. Bọ̀dá yí gá lẹ́yìn. Ɛŋu kata ya ka yi dɛ. Dáná dá yọ kí ká yọ. Òun yà jẹ́ ŋu ama kakini. Náà tse la lọ jí kàkà yín ní. Ɔdzɔ la atsɔ tsaka ŋu lé fu Jesus Christ. Ọ̀wọ̀ tso kí yẹ jẹ njinu bí puku Jesus Christ. Ine ŋu do kì kú gbɔdzɔ wugbo wa kì má lé fu Christ ní. Ó lọ da dúnà mọ́ ẹ̀gà kọ̀ wẹ̀ tso ẹ̀gà kọ̀ lọ nóbi puku Christ. Ìlànà ŋu do kì kú gbɔ wa kì má lé fu Christ ŋkɔdzɔ agba ní. Ó kele ga ọ̀dà dúnà mọ́ ẹ̀gà kọ̀ lọ nóbi puku Christ nà wẹ̀ tso kí miẹ̀. Ɔlɔdzɔ kɔ wa mɛ. Ẹla kọ̀wẹ̀ nwa Ìlà lọ. Gbígbénu wa. Ó kí mi ìjà lílà lọ. Kàkóhun lẹ́tso nẹ̀. Kàkà nu ọma wọ̀chẹ̀. Ìta gbàgbà wa pọ̀ ọjọ́. Oya hẹ bàkà lọ mẹ́nu ọ̀wọ̀ ètò. Ìlà búkọ́lọ́ lẹ́jọ́. Ó kì í jo òkú Ìgbé klọ́mà. tá gbàgbà jọ. Ó jo òkú tá hẹ̀pà. Lólùkìtsọ́jọ́. Ìgbàbọ̀ ní ọ̀wọ̀ ètò. Ìmọ̀tso nẹ̀. Núkà wọ̀chẹ̀. Tákìfà wa pọ̀ ọjọ́ fàdàmáwò kàté. Ẹnu là lọ mẹ́nu ọ̀wọ̀ ètò bìbọ́ ha ń gbónú. Dábàlù kẹ́nẹ́ kakọ́ efele. Bẹ́gẹ́ nọ tse ìgó ìpúkíje. Kàwọn nógò tẹ̀tẹ̀ akọ ìkókà. Nàlàbà lọ tẹ̀tẹ̀ ìgó ìgó yìí. Kàkíní. Kàkà yín ní. Ìmàtsabu kìdíọ̀sì débojálè má tso fofo. Ọ àbọ̀nù Jesus ìpúkítsu ahọ́n ìpúkítsu àbọ̀ ẹnuge wà ntsá. Ebe ŋdu kọjọ nyi. Kpọ́dà dún ọ̀wọ̀ ètò ya. Ọjọ́ nyi le fún. Ọ̀wọ̀ ètò ya bí púkúnu. Ìtsẹ̀hún kọ́lọ́ kàkìtẹ́ kọjọ́ anyi ẹ̀hún le fún òfófó ìtse nó. Ó wọ̀ dákú klọ́yìn nù tánu òtún yíyó dé bí púkúnu à ntsá n'ówè yá nù. Ẹ̀hún kọjọ́ nyi le fún lẹ. Ọ̀dà dún ọ̀wọ̀ ètò ya bí púkúnu ọmọ. Ọjọ́ nyi tó dùn. Ọ̀wọ̀ ètò ya hí púkúnu. Jẹun lùbí Christ. Tẹ̀lú bíbí ikú Christ. Ibedu kọjọ́ pẹ́ kí tsẹ̀hún dùn manodzi. Òun lè kú dún ọ̀wọ̀ ètò tu kó yọ̀ ọ̀dà dún ayé ilẹ̀ yín. Lùbí Christ. Bíbí ikú Christ. Eyo nẹ̀ làtà tó gbégbé lẹ̀. Ẹ kọ̀ tsẹ̀ kí kọ́ yìí. Ìtsẹ̀hún kò nẹ̀ má dédé dọ̀mọ́ta. Dáná tsẹ̀ kí o yà bọ̀ wẹ́. Jẹun alukẹ́nẹ́ lẹ́dẹ̀ yìí. Tẹlẹ́gẹ́ nọ tsọ́ ma lẹ̀ à. Ŋdédzu kàkà wà mọ́ta. Ŋutsi kalɔdzɔ yɛ. Ẹgbàkìdé filẹ̀ yìí. Kò ní pokɛtì yẹn. Ìtsẹ̀hún jìwé ojójòjòjì. Ó yọ da kó tsabɔ yɛ yɛ. Kọ́má òkọ́ làkúgbọ́ ọjọ́. Ohun wa ẹ̀ la o tsa ẹ̀ŋẹ́ gakɔ wẹ̀ tso. Àmọ́ ilẹ̀ àti kò kà. Àmọ́ àwọn bàgà tẹ̀ Àmọ́ plaki kúé. akọ́tsẹ́ kùmàtẹ́hún dùn nọ́ kó tọ́ òbí kpọ́pẹ́ mẹ́ yìí. Àwọn kọ̀tsẹ́ ni ọ̀dà dúdú tọ̀ ibi ìgbòdì ẹ̀ mà. Màmá tsa ni tọ́ la ma yìí ni. Gbọ́gòdè wọ ká. Kàkẹ́ ẹnẹ dẹ́ yìí tá. Ọ̀nyẹ̀ yọ ayé. Ìtsẹ̀hún kẹ̀ má kpẹ̀rẹ̀ gbóndún. Ọ̀dà náà kọ̀ ha mẹ́mlò ndún. Kẹ́nálí kọ́lọ́ àwùwù. Kábẹ̀ mú kúrọ̀ ká òkúnu. Ìfẹ̀ dé kónó. Ìpọ́tù kóòtù ń. Ẹ mọ̀ọ́n. Àìjọ ń. Ẹ má mọ̀ọ́n. Akéjọ ń. Ìjírùwẹ̀ ń. Ó gbajú. Mọ̀ọ́n ní kọ́. Ó tsòkù gbájútọ̀ nánà Àmọ́ akéjọ ń alùkẹ́ kọ́. mọ́ tulè. Àmọ́ ẹ̀gẹ́ nàjọ Òbí fíẹ̀lẹ̀ ya. ajíhù ejú tulè. Àánú ìgbájútọ̀ Kẹ́ni fíẹ̀lẹ̀ ya. kàkẹ́ ẹnẹ dẹ́ yìí tá. Nà ẹ̀dọ́kọ̀ nyẹ̀ yọ amẹ́. Abẹ́nẹ yìí dẹ́ tá. Abọ́tsi alẹ́ amẹ́. Abọ́jọ́ wa yìí dẹ́ dẹ́ tá. Abọ́tsi kalọ̀ nyà ló lẹ́ amẹ́. Alùkẹ́ mọ́ tulè. Ẹ̀gẹ́ nàjọ Òun ẹ̀ má mọ́ gẹ̀ ní tulè jọ la. Ana ìjọ gẹ̀ ń fíẹ̀ pé kí wa. Lùbí ó ń lu wa Jesus Christ. Pípé kóńdó kalọ̀ Jesus Christ. Ẹ̀hún dún nojì. Ọ̀dàdú ilẹ̀ yìí. Tọ̀wé ọjọ́ tọ̀wé onẹ̀. Kpabọ̀ ẹ̀kọ̀wẹ̀ tso kpabọ̀ ẹ̀kọ̀tsẹ̀. Jẹ́wọ́ òun ẹ efo ń ẹ náà gbàgbà lẹ. Tsẹ̀lì pukanu nùwọ̀ tsẹ̀ kọ́ta hẹ́mà. Òun ọjọ́ àtsẹ̀hún dún lè fún. Ànà wẹ̀ tso yọ̀dàdú bí pukunu wa. Lè fo ń ẹ náà gbàgbà lẹ. Bí pukanu nùwọ̀ tsẹ̀ kọ́ta Òun hẹ́mà. àwàlà àtsẹ̀hún pé gbà ẹ̀hún dún kúbọ̀ ọjọ́ lè fún yìí. Ànà lọ kí yọ̀dàdú mẹ́mìlómi yọ̀dàdú bí pukunu wa. Ẹ̀hún tí ka kọ̀tàkàdá dọ̀là lẹ tẹ́ kpáká ń wà Ọ̀dọ́ ẹ̀nà fún tó kọ̀rọ̀mà tọ́kpa yìí. yẹn ìjọ ẹ̀lànyà tá kpọ́tsi la tsẹ̀ ló tọ́kpa fún wa mẹ́. Òtòdó kàbó Hebrew yìí. Òyì gbóná tsẹ̀ kú Hebrew nya. Edzumamu nẹ̀ dọ̀là Christ. Èyí kú wa kú ŋun la fẹ́ la kú Christ. Òun máa kó bọ̀lọ̀ dàtẹ́. Àní yẹn gbẹ la kọ́ dàtà. Màlẹ́ amanyu Christ. Ìwàgà bú Christ. Kìtsẹ́ náà gbàgbà. Nùwọ̀ tsẹ̀ ká hẹ́pà. Kìtsẹ́ ọjọ́ kpó nẹ̀. Nùwọ̀ wọ̀ tso mẹ́mìlọ tsẹ̀. Kìtsẹ́ òun ká tẹ́ la yé ŋmi. Nùwà nufofunu lẹ̀ la kó Kìtsẹ́ ye. òun la tsi ŋmi. Nuke wa nuke wo ye. Òun tí a dọ̀lọ̀ dà wá. Anu wɔ tse bia la kɔ da Òun wa. tí ẹ̀hún dún yìí. Anu wɔ da do wa. Òun tí ẹ̀hún dún wọ́n ọjọ́ yìí. Anu wɔ da do lɔ wɔ Òun tso tí wa. ẹ̀hún dún wọ́n nẹ̀ Anu yìí. wɔ da do lɔ tsia. Takùmà ŋọ́ múri la bò òun. Ɛ ní ka ku pie gbɔ ta. Òun yà tse kí nẹ̀ dúnmá yìí. Anu wɔ ya ko ŋlɔ fún wa ye. Ẹnẹ kùmẹ̀ rí dàbọ̀ kùmẹ̀ dàbí wa bọ́ takùmẹ̀ rí dàbọ̀ tẹ̀ yìí. Ɔtsɛ na ti bi gabɔ gbɔ bɛ na pie gbɔ ta nya. Lóbi ŋodzodzi Pipi ẹ̀hún dún kunu ye ɔda do yi lɛ yi no. Ọlọ́jọ́ la kọ́ wa balẹ̀ do. Ɛla kɔ tso ke ŋua lɔ gɔma do. Lóbi ŋodzodzi. Kaku bibi Ẹ̀hún kunu dún ye. wá jọ èédú ma dẹ́ nù. Ɔda do no ga banya odi dze yi yɔ no. Abalẹ̀ dẹ́. Ɔgɔma no lea. Evudedzo ẹnẹ Christ. Koko ye kɔtsɛ ku Christ. Eve tsɛm kìdɔjɔ ẹ̀dọ̀. Koko yɔ da nu yɔ tu kɔ wɛ tso. Ọjọ́ etsɛm kìdóhùn ẹ̀dọ̀ la wa. Ɔwɛ tso yɔ da nu yɔ tu kunu ye kalɔ. Èdzèdzi wọn anodzi. Ɛplɛ pa kunu do du Tsayi ga lɛ yi. ile fún Christ. Bi ko bi puku Christ. Oyin kàkíní. Anu kaka he ne. Yàtọ̀ tsaka ń O yẹ jẹ njinu. le fún Jesus Christ. Ifuku Jesus Christ. Jesus Christ yìí. Jesus Christ Òun nya. tẹ́lẹ̀ kún makọ́lá ń kàkíní. Nu ɔtsɛ ne kɛlɛ akunu kaka he ne. Ìfẹ́ ń lu ti pa mẹ̀mẹ̀lẹ̀. Olɔdadu ya kɔe lɔhi. Ilá màmá tán. Lɔlɔhi onyi le dzedze. Ilá nìkelá. Oke nyi le gang. Ilẹ̀ ń dún kìtse. Olɔdadu no ya. Ìmáyàn ní. Nu lɔhi nɛ. Edu kìtse. Oduma no ya. Tsɔ mẹ̀mẹ̀lẹ̀. Wɛnɛnɛ. Amunẹ̀gbọ́ ibenu. Atsɛtsɔ edzali. Kàkí fẹ́ ń dún tse mẹ̀mẹ̀lẹ̀. Akɔlɔdadu ya lɔlɔhi. Ọjọ́ gbọ́ ibenu. Ɔwɛtso miɔ edzali. Kàkó ń fuyọ̀ ń lépa ifun. Kaka náà lè ye kánà má kɔ epukunu. Peter gbọ́ ibenu. Peter miɔ edzali. Ọgba Cornelius. Yọbuku Cornelius. Kàkí Jesus kìdẹ̀. Kaku Jesus ni onya. Ọjọ́ fàfikì àfọ̀bàtò. Ọwọ cholo ni ọhẹtọ Òun ife. ìyúgbódú ilẹ̀ yìí. Anoge ga du ẹchẹ nya. Atukọ́lọ́ kìnyàn. Yọgi yukrọnu lọyi. Ìtsọ́jọ́ kìnyàn. O wẹ chonu lọyi. Ìtsọ́ kìnyàn. O wọ chẹnu lọyi. Ẹ̀hún dó ànójì lùbí wọn. Ọdadu ilẹ̀ ibigbi ìkunu. Tàwa. Kpalọ. Tọjọ́. Ochu. Tsaka tsẹ̀hún dó lè fún Jesus lẹ. Bí kalọ yọ dadu bi puku Jesus sọma. Ìlàtsẹ̀ kà á kẹ́dọ̀nù. Ó kì í wọ chẹnu alọ ikpọ titsọ. Todo ìfẹ̀hún dó tiẹ̀ ọ̀mẹ̀mẹ̀ lẹ. Ìgbónú lọ dadu yá lọlọ. Ìtsolo nẹ̀tánẹ̀ lẹ. Ó wò lọtsẹ tàjẹ nẹ. Ilé fún Jesus Christ. Ó bi puku Jesus Christ. Ìtsẹ egudu nyɔgba ọjọ́. Ó wò béègì ọbú kọwẹ tsu. Ìtsẹ lè fún Jesus Christ. Ó bi puku Jesus Christ. Ìtsẹ edodzi kanẹ. Ó wò jẹ ìkpàjẹ. Lè fún kọ́lọ́ atamawa ìtsẹ. Puku klɔku botsi kalo ya. Yatse aki dumulɔ wa ŋɔdzɔ aki dumulɔ wa ŋɔdzɔ lè fún kì Jesus Christ lẹ. Alọ ebi hɔkɔ wa gélanu gélɔwẹ tsu bi puku anu no Jesus Christ sọma kpɔ. Anadowa ìgbàdo. Alọ ebi wa ikodo. Kí tsẹ ŋi tsẹ bɔ. Ó wọ̀ dá kí tsẹ bọ. Eŋu. Ẹkunu. Tsaki lè fún Christ. Bí kò bi puku Christ. Eki lè fún Christ lẹ. Ẹnu bi puku Christ ọma. Òun tsetse efodo Jesus do. Anu wo ya ipi eku Jesus. Tse kàlù no. Ó wò ka okonu. Etse lè fún. Ó ya bi puku nu. Itsukɔlɔ etse. Ó klo ya. Itsetse kìdɔdzɔ yi dɔ. Ó wò yɔ dani ọtukɔ wẹ tsu. Itse lè ɛnɛ ɔmɛmɛ lɛ akoko lɛ kpɔ. Ó wò bi puku tsɛ ɛnɛnɛ agbandzɔlɔ ma kpɔ. O ma kaki ele kitse ŋu. Ane akayi ni ɛnɛhiwo kakɔ ɛkunu. O ŋa ta yi kaki ni. Anada kakayi ni. Ɛdɔwɛ fa. Ɔtukɔ bɛ. Ɛdɔwɛ dze ami ŋu akuma koŋu yi. Ɔtukɔ tse ami la do ani kpolɔ nya. Kaki ni. Kakayi ni. Odzima kitse ŋu gbegbe le nyi le wa ŋu. Odzima ko ɛkunu gbegbe tsɛgɛtsɛ ni wa ŋu. Aluwa kagbo. Konu kalɔ kagbo. Ɛdɔwa dze ɛdɔwa da alu kaka lɛ. Ɔtukɔ tsɛ mɛmlɛgɛ nu konu kalɔ kama. Afi be ŋkpɛ nyɔnyɔ. Alɔlɔ yi li kunu tu lɔlɔ yi. Tsɛ ŋkɛ dɔwa dze. Danɔ tu kalɔ tsɛ. Aba dɔ mɔ atse. Abalɔ ba bɔ yɔgi yalɛ. Aba la mɔ la etsi atɛtɔgba. Abalɔ kiku ye ko ya gɔbu Tsɛ lɛ. ŋka dze ami oho. Danɔ lɔ tsɛ ami antsa. Kakodzi ma kitse ŋu. Akodzi ma ko ɛkunu. Ala dodzi ma lɛ ŋu. Alɛ ki dzodzi ma ma lɔ. Akaki odzi ma kitse ŋu. Alɛ kodzi ma ko ɛkunu. Odzi ma kitse ŋu. Odzi ma ko ɛkunu. Ala bu mɔ. Alɛ ki fa bɔ ŋu. Bakabi tse ŋu le gbe wa. Nba bo ke ɛkunu lɛ gayi kalɔ. De edze ami ado akuma koŋu yi. O tse ami ka do ani kpolɔ. Itse fukɔla alo ami kate. O efuku kɛ la koko no ka mi antsa. Dze ami le fe tse. Tse ami bi fuku ya. Tse ŋu ma kodzi ma tse ŋu. Tanka dze kodzi ma ɛkunu. Baki dzoti la ke dodzi ma ŋu. Nbo wo pi ka dzodzi ma lɔ. Todo eŋu eŋu ɖe. Igbɔ da ɛkunu yɛ bɔa. Ema ɖe ŋu kitse ŋu bake tse nɔ me. Nana dze nu ɛkunu lɔ ŋba wɔ tse kule. Odzi ma tse wɛ. Odzi ma wɛ kɔ. Odzi ma tse mi. Odzi ma wɛ kunu. Odzi ma tse ŋu. Odzi ma wɛ kunu. Todo lɛ itsoti la. Igbɔgɔ ma wo pi. Kawa kata mo ne ɔgba lɔna do. Kalɔ nu itɔ bula tse bɔ wɛ du. Ŋgbodo. Ɛga du. Ibe wa kitɔ. Wele fu kalɔ ko Ɛnɛ kɔ. kate. Ɔtsi ŋkponu. Kodzi ma tse ŋu. Odzi ma wɛ kunu. Tse ne kɔdzɔ dodzi ma ŋu lɛ. Wɔ tse nu tso dzodzi ma lɔ ma. Òun tsi Christ. Anu Christ. Baka wa nɔmɛ. Ŋba lɔ biule. Ka dodzi ma lɛ ŋu. Kalɔ dzodzi ma ma lɔ. Edzi wa ke le la tse fɛ ra nɛ. Eyi kalɔ ko ke o pla kpadze. Itse ŋu tɔgba mo ne omɛmɛ lɛ. Ghana itɔ bula tse lɔlɔ yi. Ayi ma tsakatsa bodo adze nyu wɛ ni. Abɔ no tso ku edze dzi ka tse tse trɔ ma. Inabe kɛ wu ma edzu. O la tse na edzu wa yi. Todu kɔlɔ wɛ. Egbuku klɔ kɔ. Alukuma lele. Ɛgɛ ni mɔ bɔa. Oŋe wu ma edzu kuma ki wu ma edzu. Anu dzo yi na dzu wa yi. Egbadu kuma de kpo wɛ. Oduma ne dzi la mɛm lɔ. Ma du tedzu gede. Edzɔ te pe. Le fe bo mɛ. Bipuku Ama. fa bɔ. Odzi ma kuma do wɛ lɛ. Ama odzuma ne dzi Tse bɔ wɛ. ma. O wɛ kɔ. Itse ɛnɛ kino dzi ma. O wɛ kɔ tse no lo dzi ma. Òun ɛnago. Ana ibe mọ. Ichẹ kojima kuma adunwu wẹ. Ada na ojima na eje gọ. Kutodalu kẹdẹ ifu kọlọ wẹ. Igbẹgẹ na lẹ puklọkọ. Wẹ onugbo kí ifu mma. Abọ kọlọ je. Kàkí tsojima wẹ dẹ́yìn. Kakó ojima kọ yẹ bọ ahụ. Kìjojima kìnojima lẹ. Ẹkọ tsẹ n'olojima ama. Ẹtọ òbí. Na tọ igbi hia. Ojima ń ẹ jẹ yìí. Ojima kú na yọ Tsojima wẹ dẹ́yìn. Ojima kọ yẹ bọ ahụ. Ẹmúdàwé jẹ tabale. Àwọn kókó tí o ma kó lé fiọfú. Torí tsu ẹnẹ. Igbóná àwọlẹ ahụ. Ẹnkùnà kà ẹtsẹ kàkí ní. Daniel ka o kàkà yín ní. Abokuma lé ojima ń. Atsẹnu mojima kunu. Kumamojima ń. Nojojima kunu. Malamile ẹnkẹdọmọ atse todun. Nokeji le kọda na ya bọyọ ge ya igbo kunu. Ojima kuma adun. Ojima na igeji lọ. Ajẹŋuma dojima ŋu wẹ. Getsẹ lọ jojima gọ ahụ. Ojima kuma dun wẹ lẹ tse wẹ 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 kí mi lẹ ifẹ dọ wẹ. Àmọ́ àwọ̀ kó lọ jẹ́ ìpọ́tù kọ́ kojima n'eji gọ ma ẹwẹ́ kọ́ ọ̀hún. Tó ohun inẹgba. Àná lè kù. Kalu kẹdọmọ abọkadé yìí. Nẹ́gẹ̀ nà tó kú agbòpẹ̀ jí a. Ekidu pẹkẹ jẹ pé bojima ẹnẹ kìdojima lẹ màá dun wẹ té lẹ lè. Ẹnu pẹ káléwì púpọ̀ jima kọ́ tsẹ̀nu lojima ọma egeji gọ fiọ́mà. Ohun idu pẹkẹ kọ. Àná pẹ kata. Nakọ. Beta. Ẹnẹ ka te kìnojima. Ọtí nkponu lojima. Tso ń do wa Jesus. Wóndu ká lọ Jesus Kọjọ Christ. má ne ketsẹ ń dóòlù bí wọn. Nàwọ̀ tí yọ̀dá dúbi gbì Kó ne kunu. má ne ketsẹ ń dóòlù bí wọn. Nọ̀tsẹ̀ kí yọ̀dá dúbi gbì Kẹhun kunu. dó má ne ke nyọlù bí wọn. Ọ̀dà dú ìkìlọ̀ ìgbì Ẹhun gbì dó kunu. ne ke dọmọ lù bí wọn. Ọ̀dà dú ìyàbọ̀ bí gbì kunu. Ẹhun dó ne ke dágo lù bí wọn. Ọ̀dà dú ìkìhà bí gbì kunu gándu. Ẹhun kìtsi kata yìí dọ efukọtsẹ mi kaka ẹŋa koko lẹ dẹ. Daniel ẹnà da họ ìkókòlò tí àmùkọ̀dá gbanjala ya bọ̀ a. Amẹnẹlẹ. Alọ̀jọ́ tsẹ́ ma. Ŋgbẹ mọ kade. Mí nàjọ́ pẹ̀dí. Amodzi ma ŋu. Alọ̀jọ́ ma kunu. Abodzi ma ŋu dẹ yi wa. Abodzi ma kunu lẹ̀ ìpè kálọ̀. Ẹlẹ́ aluke lẹ dẹ yi. Amẹ́gẹ́ nọ́ ma lẹ̀ a. Ẹbùmọ́ ìnòdzi ma ŋu kpɔ. Tafa bọ́ tafa bọ́ ń olòdzi ma kunu kpọ́. Wẹ́kẹ̀ bodzi ma mọ́. Àwọn ọ̀nà fojì ma Wẹ́ bọ́ a. adzile ŋu yi. Àwọn ilé kunu a. Ẹ má bodzi ma mọ́. Aki fojì ma bọ́. Odzi ma bu odzi ma ŋu bo wa nẹ tó dé wẹ lẹ. Odzi ma kunu ifa bọ́ àjẹ́ ibu kẹ́kọ̀ọ́ ma ń. Kàkitsẹ ŋu kẹ bùmọ́ wẹ ŋɔ gbéde yi. Gbadá nàfa bọ́ àwọn ká gbé dìá. Ìjẹ́ ŋu kò dọ́kọjọ́ dọ́ wa yi. Tẹ̀lé ìgbóná wẹ̀ tó ha lọ a. Ìdábẹ́ nẹ ká mú nana ŋu. Lẹ́bẹ̀ẹ́ kàlọ́ ẹjọ́ ògbà kunu mà. Ìdọ́ wa. Kíbe wa má bí bọ́jọ́ ìmọ̀ túbodú tán. Nà ó kàlọ́ ẹjọ́ kó jọ ẹ̀gà dúwẹ́. Ó pọ̀ kàkíní. Àánú pọ̀ kàkà yín ni. Òfẹ̀dọ̀ Christ. Òfin àtúkú Christ. Ìtẹ̀ǹkò nẹ̀ amàlẹ̀. Òfin ọ̀dà tsẹ̀gẹ́dẹ́. Ẹ̀hún ló kọjọ́ ŋu àwọn akátsẹ. Ọ̀dàdún nà otso mi àlọ́ kálọ̀ Kàdọ́ ya. kàkúkọ́ lọ yìí. Nà lọ́ họ kú klọ́ a. Kàdọ́ kàkúkọ́ lọ ọjọ́ yìí. Nà lọ́ họ kú klọ́ kọ̀ wẹ̀ tsọ a. Àti wọn la wa dẹ. Àlọ́ yá lè àlọ́ yẹ Àwa kọ́ tse a. àwọn ŋa jẹ nyɔŋu yìí. Àlọ́ yá àlọ́ bí ìlú lọ yìí. Kùtòdì lè wẹ. Oyigbe lè kọ́. Òun ọjọ́ dẹ ŋe tse ŋuwẹ efudzedu yìí. Àánà wẹ̀ tó jọ dó yá gọ̀ ìkókó lè yá. Òun tse ŋe tse kumadɔ kele fɛdɛ nyɔ yẹ àkúlẹ̀. Àánú ọ̀dọ́ yá ní họ kẹ̀ ìkó pẹ̀ tó lọ yẹ kó wọ́ ma. Ìtútòdú kì ní lè ŋuwẹ. Ó wò yí kó lì lè gọ̀. Òdò ma gọ̀ la yẹ awa yìí. Ní abáyọ̀ gí mẹ́la nyá wa. Awo wò jẹ́ ŋu mi. Awo wò yí tsẹ gà. Abọ́jọ́ yìí dẹ ta. Abáwọ̀ tó nyá lẹ̀ ẹ́. Awa tsamadu. Àlọ́ wà fìẹ́ kúnu. Ŋgbódú ilẹ̀ yìí. Ẹ̀gà dó ẹ̀tsẹ̀ nyá. Kukɔlɔ kò do ado àwọn àwọn ado. Kuklɔ nù dukɔ fìẹ́ gé nyá lọ fìẹ́. Ine do efu nkìtsu tó dẹ nyɔ adu no. Ó wò dó ìkókó nù Tuto ìgbò di lọ yìí. ile adu no. Kọ́ fìẹ́ kẹ́ kò ìgbì lè ẹ́ kọ́ fìẹ́ nù. Ìtútò do ile o do adu. Ó wò yí kí ilé kó ndó kọ́ fìẹ́. Ama go do eki dẹ. Àmà mò ń dó ẹnu yọ nyá. Kukɔlɔ kì ŋu àwọn ama do. Kuklɔ nù mìà lọ́ fìẹ́ kúnu. Tuto do kí nile ŋu ama do. Òyìnbó kó lè lọ́ fìẹ́ Tse kúnu. nile ŋu òun no. Ó wò lè lọ́ nù. Ẹtse ẹtse no. Àyà àyà nù. Òfu neke bɔjɔ no. Òfù ìtsọ̀wẹ̀ tso gán. Ɛla tse. Àkè yá. Wɛla adzile ŋu. Àwọn kè lílè kúnu á. Gofɛdɔ Christ ta. Mo pẹ̀ tó kú Christ nyá ẹ́. Ama mɛnɛlɛ. Àlọ́ yìí kí ẹ jọ tsọ́ ma. Kó dzi ma ŋu. Bẹ́ẹ̀ nù dzi ma kúnu. Gbɛnyɔ kì kó ŋu wa. Bẹ́ẹ̀ nù lọ̀ hinú kpó la lọ. Itso ne aka ŋu wa. Ó wọ tsẹ ìkàlà lọ. Òun agɛdɔ la wa. Àná lọ ẹmọ tu kí alọ. Aka ŋɔ la wa tse ŋu tse bɔjɔ ŋu. Kí kpọ́ kú ye kálọ̀ yẹ da kí tsẹ bọ́ bá lọ. Kadedzu ŋu o. Kálọ̀ yé lọ. Ó nẹ fɛ ŋu tse. Ọtsẹ lọ da yá. Kila nyuweju. N'oke họ tu. Kicheku ŋuwɛ. N'oye kugo. Ichenele ka ŋuwɛ kakini. Ọ cheme ka go Ẹnkutse kaka ŋuwɛ hini. Igumi ugwa ŋu ino. Danu ya go nya tum makuna no. Ichone aka ŋuwɛ no. O che ka go an. Ẹgẹnẹlẹ. Amọ choma. Ẹgẹ ŋu ŋuwɛ. Amọ danu ya go. Wɛ awa ne agɔ ugwa yɛ. Awe wa je ga to ngma. Ẹnkutsi kaka ọgbẹnugbẹlẹ dẹ. Dana le ka ojojo aye bo a. Kpahi ẹŋu ọjọ etсе du. Ka ko fu ko da ko we to ya du. Tedoji kanẹ. Ko je ikwaje. Tukọlọ ọjọ etсе. Ko ko we to ya. Ìpéfọ ọjọ ema. Umu ipu ko we to je. Ifeanyi. Baba. Àléébù pẹ̀lú títàlá. Alo ipu ko ko amume. Ero eyọtakada Hebrew. E ko kpaku Hebrew. Kanagoyi. Na lo yogi ma. Ìlàbọ̀ ọmọ mẹ́lẹ̀. Oke lo yene. Ọmọ mẹ́lẹ̀ lẹ́. Yene ma. Pẹ̀lú De eje ami. Ba ikunu. Òun tsukoji ọ̀la ọ̀takada yìí. Anu ngme ike la ko panya. Òun tsakọ ọmọ agunyo kéméjì. Anu ngmo yi otepa. Tógunyo kémẹ́ẹ̀lú. Go yi ote ho. Láfọ̀kàlà tó ń tse dánẹ̀ta. Alo lo ka tukunu ya gaje. Ogunyo kéméjì kàkíní. Oyi otepa ka hini. Ami ipu ko ya. Tsɛn kɛ mako dzi ma tse wu. Aka ji kujima ekunu. Kàkí tòtí la kɛ do dzi ma. Ngo bi ka jijima lo. Todo ɛŋu eŋu dɛ. Igbo da ekunu ye bo a. Mẹ́ka mẹ́nà kàwá ta. Igbo kota. Àmọ́ máa yé. Ayi ne. Àwọn lɛ. Wo te no tu jijima lo ma. Òun tse Christ. Abi Christ. meme la ku to tu ya. Todo ọ̀takada ọ̀la pẹ́ẹ́ kọrùmẹ́. Igbo no kpakela pe. Mbalo bini. Ká do dzi ma lɛ ŋu. Kalo jijima ma lo. Akoje. Kàkúmà tọ́ máa yé wa Timothy nọ mẹ́. Kaki mo ine kalo Timothy tai. Ìtàkpá wa. Nanu taplawa. Nàálí umẹ́ manyu. Ngi ma blo. Mẹ́nà wá àmẹnutọ́gba mẹ́ tsaka. Abi tachi utobuka kpem mma. Bábò kì afọ tsaka. Mem na chenogi ho kpem. Abo Itali agwamẹ. Ache kitali ogi ta mma. Fẹ̀dẹ̀nyọ̀ kí dúgbò mẹ́ tsaka. Tọtulo igbe. Ija nke. Ta kpem. Ami. Galuki channel pẹ̀lú òtítàlá yìí. Mege no gbo ko ko amumenya. Amẹ́nẹ́ kìkọ́ nù. Alaja chenu tanu. Òun ewu. Ọ̀là ń múdàbí ọ̀là Paul gbẹ̀. Ela kunu kuchu gbe la ku Paul gbe. Tí bẹ́ẹ̀ ń ìdábẹ́ Paul. Wele puku no le be ku Paul. Todo alùpùpù Tó tse dzi dede. Ìjọ ti fi. Le be bo mɛ. Bí puku Ama. abọ. Odzi ma kuma do ŋu lɛ. Ọha ino le a kẹkẹ kó yajẹ no le a. Ina inẹnẹdó ìfàmẹnukú tsẹ kìnyánẹ ń. Ó lọ tẹ bí puku àtúntẹ ọ̀nà gàjẹ kunu. Elekọjọ tsoe. Ẹ̀yìn náà wẹ̀ tó yọ a. Ẹnẹdó ìfàmẹnukú tsẹ nẹnyánẹ ń. Ọtẹ bí puku àtúntẹ ọ ẹlẹ gàjẹ kunu. Ele fẹdẹnyẹ àfukọjọ kó ìwéwé. Ẹ̀yìn kó pẹ̀tọ́ lọ ẹ̀yìn náà wẹ̀ tó kpó lọ ọlẹ̀ lẹ̀ wa. Àfilẹ̀ ọjọ́. Òyìnbó po òtá ẹnu ẹkọ wẹ̀ tó. Kìtsùdéjú agbódò ńdó. Nuwoji lo ikú kòndó. Kìtẹ́tà májà ìfọjọ́. Lóyún máa ìta ẹnu ikú kọ̀ wẹ̀ tó. Tákìtù Òun ɛnago. Nana ibi mọ. Ẹnu jọ ń àtà láti. Itsɛ kodzi ma kuma do ŋu wɛ. Ẹnu jima ní ìjẹgọ. Todo alùpùpù dɛ ifukɔlɔ wɛ. Gbígbẹ́gẹ́ nà lẹ̀ kúkúrọ́kọ̀. Wɛ nubo kí ifu ma. Àbọ̀. Òun la tsọba tá tẹnẹdó lè kuma. Òun gbin àtọ̀tsá ká ma lè. Àmà ẹnkùtẹ́ ní ká tse kàkíní. Alùpùpù dànù dẹ́. Ìmá kúgbó nẹ. Búdàgọ ẹnukú tsẹ kìtse. Ẹnutọ́gba kìtse. Ìtsa gbọ̀kọ̀ bá bó kìtùmá ọgbà. Tsọdà yé ŋwan. Odzi ma ŋu ɛdze yi. Odzi ma wɛ dɛ yi. Yénu diedu kakuma tse. Ɛmu da wo edze kaba le. Àbọ̀ ọwọ́ kà. Ẹnẹ kìtse ẹnutọ́gba ma. Ìdánẹ. Bẹ̀kí dánẹ tó kpodzi. Abukuma fùdzedu ma lẹ kpodzi. Amonẹ tsa ne kakini. Ama tẹta tsodzedu ne kì bọ́la dé abe yi tan. Ọlẹ́nẹ tó ẹlẹ́tsẹ̀ bọ́. Ọgbọtuta. Kaka hini. Abokuma le odi ma. Atẹnumodi ma. Ugbala nu yọ nnalagi tapahila. Adidala eyi dẹ. Ugbala ẹnya yọ. Takamala ŋɔ hijọ kɔdɔ. Ɛna alaka tiwa ba kɔdɔ. Mɛgbɔla yi. Apɛla nya. Bakabi dẹ. Mba boke lɛ. Na ya bɔ yɔ ge yɔ ibukunu. Odi ma kuma. Mɔtsɛ nɔ wɛ tsitsɛ la ŋlɔ afu yi nɛnɛ hia. Udo jijɔ la ŋu. Òpia yi ta kɛ la kunu. Alu kɛdɔ ma bɔ kade yi. Ɛgɛ nɔ tuku. Kunu. Ohun tuma ɔgba yi. N'otɔ bulu wa. Kidu ŋa kaki tsa nɔ da ma no. Koje ma fu kanɔ elɔ da ku wa. Olùdí ma ma ejeje kɔ tsɛ ma. Omi du pɛkɛ kɔ. Nanu pɛ kata. Na kɔ. Beta. Ohun na gbɔkɔ bomɛ amɔ ma ye. Ɛnu ge gbɔkɔ ta ayi nɛ. Mɛ na jɛ kpɔ la ògbɛdɔ yi. Abi tsɛ mɛmɛ la ku tɔtunya. Ɔkɔ na gba bomɛ yi o. Ɔkɔnu ge gbata. Mɛ jɛ kpo. Atsɛ mɛmɛ la ku Tila tila no. O pipi. Ɔkɔ na gba yi. Ɔkɔnu yɔ ge gbɔ gba. Ohun la ma gbóyò ké méjì lɛ. Anɛ la kɔ yóò tsɛ pama. Ata yi kakini. Ɔdanya kaka hini. Ɔkɔ ke agba boma yi mi. Ɔkɔnu yɔ ge gba tu ama. Du teju gede. Dze ma fu pe. Kaka kɔta kada yi. Kakɔ tsɛ nutɔ gbanya. Ima kakɔ la ke kɔru ma yi. Odze kakɛ la nanɔ ta fu wa. Atsagunyi be gbɛŋɔgu. Oge yóò buto hili kpu mɛmlɔ da katsɔ. Kama tɛtɛ n'a le bɔ. Nuwa tɛtɛ yɔ ge yɛ tsɔ. Ila daba lɛ. Tanoki lɛ Ɛdɔma la abɔ aba lɛ. Ɔtukɔ yɛ kika gbɔ gɔma. Ohun ya nyi ma yɛ lɛ. Ɔnu yɔ ge gbɔ wɔtu. Adidi ɔmɛmɛ lɛ dɛ. Ogbala ɔlami ya bɔ wa. Ohun emu de gbɔkɔ boma. Anoku pio gbɔkɔ tu wa. Yagunyu ma gbo. Oge butu agbo. Ama alu kɛŋu dɛ. Ama yɛ kɛ nɔ da lɛ. Ìlàtso ti la kí kɔ ɛŋu kì kɔ. Oke wò pi kó tɔ da no ta. Tsaka lɛ. Kpɛm. Eve gbɔnyu kɔ la ɔdzɔ dago pee. Ìkókó la bɔ biɛ la ohun kɔwɛ tso ha pee. Ɔkɔ na gba gomɛ. Ɔkɔni yɔ ge gbata. Mɛ hɛ dɔ wa ni. Atɔ tu wa dze. Mɛ dze kó gbɛ dɔ ki dɛ. K'atsɛ mɛmɛ tɔ tu nɔ yɔ nya. Todu ɔlɔdzɔ ìtse. Oyigbo yɛ la kɔwɛ tso no wɛ. Itsaka agunyu mɛ. O tso kuge buta. Elɛ ka te tsɔ na ye. Ɔma funfun no wɔ wɛ. Mɛ hɛ dɔ wa ni. Atɔ tu wa dze. Ɔkɔ na gba gomɛ. Ɔkɔni ge gbata. Todu Jesus tsɛ nɛ yɔ. Oyigbo Jesus ɔtsɛ tso. Amala. Ma bi amoku nɔnu. Ala ekpla yɛ nam. Ɛma tsɛ nɛ yɔ. Dana wɔ tsɛ tso. Ɛneke na amala le. Abia la yɛ gã. Ɛdza kɛ na ne ma le. Anya kabiwa. Amatsame la yɔ yi. Abɔnɔ yɛ bɛ tso wa. Ɛta mɛ ɛta ne tsa ne tse ma okpa yo. Agbo yi wa fún. Ɔla ma ŋɔ bɔ gɛ. Ye ku ye ka gbo anɛ gɛ. Ama la tsa ma kɔ ato di wɔ kuma ali. Wa ye ke wa tso dɛ gba egbo kɔnɔ ne yɔ Mɛlɛ ge ma. ne dzumo mi kama la tse. Amɔda ke yin na la ya. Ɛtsa ka dza. Atsoko yɔ ge gɔ. Ɛtsa ka kpa. Atsoko yɔ ŋmɔ. Ala ve fifi. Ala ye ko ge ti fún. Ge dzumo mi lɛ ta. Me yin yɔ ma. Ɛma tsɛ ne yɔ. Tani wa tse tso. Ɛdu kpa kpakpa. Adzɔ ŋmo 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 kun. Ma dza la Itali no. Ege gala Itali no. Ene ma ne. Obi ne ge bia. Dze ŋu adida la. Tsɛlo gbala. Itsɛ ne yɔ. O wɔ tse tso. Daba godzi ama adida la lɛ. Lɛbɛ ko trɛ ka la ma. Kumakɔ la ŋu Ko trɛ ko kakini. gba la ma. Ni kɛlɛ kunu kaka yi ni. Wo agege ke akpo dudu. Owu ka gege no ikpo dudu. Idzo no. O tsɛ no. Take adoga ne dugu no. Ɛnu idzo mɛ bɛbɛ tsɛ no. Imu da kpɔ lu. Okutso idzɔ nyi. Ama ebe mɛ nago. Ama abi mɔ. Ɔla kuna ka yi. Ɛlani yɔ ge ka. Ɔle ko ne ade ni tsɛ ŋu ka ka yi ɖe yi. Ɛlu ŋɔ tsɛ ege yɔ ŋɔ dana lɔ ka Ɔdzɔ yɛ bɔ nugo anu. ki ɖe yɔ lɛ la aka mɔ ma ŋɔ la. Otso abɔ nunu yɔ tso ɔma ke ŋua inu la. Tsabalɛ. Wɔgɔ ma nɛ. Ọma kumama kọọlan. Ọyị ne ŋɔ ẹlan. Akichọma dẹ́yìn. Mbu ọyị ẹbọ an. Tole ọjọ́ tse dọ̀dà wọn abogi. Igbọgọma ocho jọdọla nya kọchẹ. Kuma kónẹ ọ̀la. Ke ŋɔ chẹ ẹla. Ọ̀la kuma la kónẹ. Ẹla ne kutso ke Ẹnẹ ŋɔ chẹ kuma ya. kọọla yìí. Ọchẹ ne ŋɔ Kí ẹla. wọ́n tse. Kó gblɔ ya. Ìlàkà dẹ̀. Nyi le ye ya yɔ. Kakini ìgbalumẹ. Kàkà yín Àmà náà wò kúnú ìwọ́n ẹ. tse. Ama wo gblɔ ya. Agèlẹ́gẹ̀. Alọ ima ma gẹ. Ìgbalumẹ. Omi òkónù Ó nẹ gbalu ha. Ọchẹ mi okonu bẹ. Kì máa wọ́n tse ní ha. N'oke gblɔ ya ń bẹ. Ìgbalumẹ le. Omi okonu ẹnẹ. Akọọla kí gbalu abẹ́ká akọọla kí wọ́n tse. Alọ ŋɔ ẹla kó mi okonu kẹkẹ alọ ŋɔ ẹla kó igblɔ ya. Àbọ̀wá. Atsẹ kalọ. Òlẹ̀ wáyé bọ̀ táwọn. Ya o kalọ ahili ẹ. Àmà ẹ̀ ń kàkà yìí. Ama ọ̀dànà lọ gị ka. Adìdálá. O gbala. Ìtsẹ̀nẹ̀ yọ̀. Kó wọ tsẹ tso. Òun ẹnẹ yìí. Anọ tse a. Abukọta kada yìí tsaka tsetse dzukpa yìí. Abɔnɔ kpa tukwu wo tsenua. Òntsɔta kada Hebrew yìí. Anu ɔkpakpu ibru Wọ́n nya. ní kàgbógbó tó jẹ́ kẹ́gbẹ́ta. Ŋmɛ ye gbogbo gɛ igbɛta. Kìlà anọ́mà òkókè ŋa anọ́mà ogún nìní táwọn. Nɔ eye eye kunu ki lɔ yi ofu tse. Àmà ìkàkíní. Ama yɔ kaka hini. Abukọta kada yìí tsaka dzukpa yìí. Abɔnɔ kpa tukwu tsenua. Ìfúdọ́kọ ọ̀tá kada ọ̀la pẹ́ẹ́. Wòlɔ hi kɔ kpa kɛla ligi. Tó dẹ́hùn. Oyigbo kɔdi. Todo ọ̀la kì máa néke kà. Oyigbo ɛla n'oge yɛ ikaga. Ŋgbo àtòlé unana tabalè Christ. Ɛga kó fiɛ kó gbɛnɛnɛ yɛ kó Christ. Ìtsètè kìkà yìí lè nana olóró. Kó fiɛ n'o kanya nɛnɛ. Ekìkà wéwèé jọ ìtsè nyá tabalè. Ɛn'o kan lɛlɛ baba nya nyɛ fiɛ fukɔ. Amuna ke kì atẹ́jú gede. Abunga kenya lɛ n'o ite pe ya. Amúdótúgbò bank. Alɔkɔ bi gɛga kó bank. Ìtsù ẹ̀dọ́kọ́ wa. Ɛdánù awɔ bi dze wa. Alùdú kɔkɔ lɛ nana. Ɛgɛ duma ni dzɔ ma ŋu ne lɛ. Ẹ̀dùwà ti bank. Nàbí wa gali tó Àbó bank. bank akàkíní. Atsɛku bank dɔ aka yi ni. Wẹ̀dù mílíọ̀nù mẹ́gbà tètè wa má dza gboma. Àbí mílíọ̀nù Abẹ ìgbó kí dábàá lẹ. kunu wa gata yi ne gaku wa kɛ kó le ɔgɔ ma. Tètè lẹ. Fofunu nɛ. Mílíọ̀nù mẹ́gbà tètè. Mílíọ̀nù ìgbó fofunu. Ìtsẹ kẹkẹ àwọn ma. Dana iduwa. Ìmàjẹ tse. Oge ɛto ya. Mama do ɛ adaka ma ŋa ŋuwɛ. Ege biɔnyɔ kika lɔ ba kó ama fún bɔ. Kẹgọ kọkì jọmọ yìí. Tɛ ká mi dzenu ba Ìtsẹ bɔ a. kí mílíọ̀nù mẹ́gbà má tsọ tètè. Adanu mílíọ̀nù ìgbó ìwò ligi kamɔ. Eka ma nẹ jọmọ yìí. Ɛnu wa lɛ O ba ma bɔ a. go. Ani ɔge Take mɔ. kinana eju ɛ tsɔ tètè eju ma yìí. Ɛnɛ nàbí wa nùhùn ní ìpè kɔ wò ligi ìpè kó Ɛnkù wa. ma ka mi dɛ. Dani ɔge kama yɛ bɔ Ọ̀tàkàdà a. iná iná. Ɔkpa nɛnɛ. Ìgbẹ̀tẹ̀ ń nana nana tó nefu. Kɔda nɛnɛnɛnɛ. Ọ̀la iná iná yìí ọ̀rẹ́ dẹ̀. Ɛla nɛnɛ hiã oligi yɔ. Ɛm dà gé kìtèkìtì jọmọ yìí èyí tsọ̀ rẹ̀ ta. Akutu mɛnu degidi ba bɔ a ɛnya wò ligi yɛ. Dodo o Christ yìí tabalẹ̀. Oyigbo Christ fia bɔ. Aludu kẹ̀jì wẹ̀hún. Ɛgɛ duna yóò tsabɔ kunu. Ìmẹ̀ta Ó ba ɛn. kòmà kàkíní. Ani kaka hini. Dodo ọ̀la kì má ní kéka. Igbo ɛla nogi yɛ ikaga. Ŋgbo àtòlé unana tabalẹ̀. Ɛga kó fiɛ kó gbɛnɛnɛ fia Èyí bɔ kunu. Christ yìí Ɛku Christ ya. ìtsẹ̀tẹ̀ yìí lè nana olóró. Ó fiɛ nya nɛnɛ. Ìdọ̀là lẹ́ ŋà. Ó dze la ma ma fún. Evodzi ẹ̀kẹ́ lu. Iku kɔyi ɛhɔ. Ọmọ ẹ̀kẹ́ gua kà. Ɔyi igole. Kàkíní. Kaka hini. Ìtsẹ nọ̀la wéwé. Ó lɛ la lɛ lɛ wa. Òmùnẹ̀. Ɔha. Kò má ní kéka. Nanu ayɛ yɛ ikaga. Ama ine kéka gẹ̀. Ama o kagɛ. Todu kaboke aka ŋu ma ìtsẹ da wò lẹ̀. Oyigba tsenu ya tsenu yɔ ge kala lu wa wa tsenu wo Tsɔkɔ kpla. ní ìjọmọ ẹ̀kútẹ̀. Ama ŋu ba bɔ lɛ lɛ wa. Bàkẹ́ kìjọ ìtsọ̀ rẹ̀ ta o. Nbɛ nu banya wo ligi yɛ antsa. Takali ọma ogunyoke mẹ́ta. Ɛna lɔgɔ yi otsɛta. Mẹ̀dọ́ ma wa. Aya bɛ yɔ ge wa. Ọma ogunyoke mẹ́ta kàkíní. Ɔyi otsɛta kaka hini. Amẹ́kì mà. Akodze. Kakuma tọ́ ma ye wa Timothy nọ́mẹ̀. Ake mɔ ene kalɔ Timothy ta yɛ. Ìtàkpa wa. Wotakpla wa. Nàálí mẹ́ manyu. Nke ma blanu. Kɛkumlanu. Akọ̀tà kàdá yìí. Otɔ kpanya. Ikibeno. Ukpo ilipuchi. Kaki Timothy kuma tɔ nɔ faifa ilɛ. Kaku Timothy ne mɔta na nama. Amo ŋɔla wogboma. Gega bla nɔ ye gega kuwa. Todu kine ketsu kɔlɔ mɛmɛlɛ. Oyibo ko yuklɔ ene nega. E etsɛ ŋu nɛlɛ alowa. Aku yɔda lɔ tso ema yɔ genyɔ wa. Abu kibeno ŋka yi dɛ. Abokpo ilipuchi kunu kali Todu ayɛ bɔ. Timothy tsɛ ŋu eku. Oyibo Timothy wɔda keku. Ilada bɛ ne kuma tɛtɛ gbɔnyu tɛ. Okele bɛ kɔda ne tɛtɛ biɔta. Ama eko ma tɔ nɔ mɛ. Ama eko nya ye mɔta. Kaki Timothy amɔ la wa. Mo Timothy ge bɔ ye wa. Timothy ki tsu kɔlɔ mɛmɛ ŋu lɛ alowa. Timothy ko yuklɔ lamku nɔ ma nyɔ wa. Òǹtsu kɔlɔ kina tse kuyɔ. Anu klɔ kunu yɔ ge ya mɛmle ye. Kì ma dze kakpan. Toto kakpɛ yin. Ama alodo ki dɛ. Ama ye gɛdu ma no lɛ. Dagba yi danɛ. Tɛma ko ya jɛ. Dagba yi ma tsaka danɛ. Tɛma ko tsoku ya jɛ. Kukɔlɔ lɛ dɔ mɔ. Uklɔ ma yɛ bɔ. Kuyɔ lɛ la dɔ mɔ. Eye yɔ ma ke yɛ bɔ. Abukɔlɔ dzɔ dɛ dɛ. Abuklɔ kɔ wɛ tso lɛa. Tsɛn kìtse mu ma du mutu nyi o ka. Danu oku ne kɔti nu ka gba. Kukɔlɔ ŋu lɛ dɔ mɔ. Klɔ kunu ma yɛ bɔ. Kuyɔ lɛ dɔ mɔ kpɔ. Eye yɔ ma ke yɛ bɔ kpɔ. Abo wewe fɔla Timothy kuma ka emi. Atselele wɛrɛ la ku Timothy ne ka mɔa. Dze mɔ la ki bɔ. Elɔ lé bɛ la nu hele. Efɔta kada yi. Ifɔ kpanu yɔ nya. Efɔta kada yi ki bɔ. Ɔla Paul. Ifɔ kpa ɛnya nu hele bɛ la ku Paul. O ma mu gba efi be ma. Ani lɔ miɛ po ili po ɛkuwa. Ɛhɛ Paul kɔta kada yi. Kàkɛ hɛ Paul tɔkpa nya. Ɛrɛ kida ne la le yi bie Paul gbɛ. Ìkpunu bàjẹ́ ká yɛ nya gblẽ ku Paul yi bi. Ɛnɛ nu Timothy tsa mɔ la taba le lɛ. Ɔnyɛ nu Timothy wɔtso bɔ yi. Ìlàdɔ kàkí Kɛ ɔma ɔma. mi ògbólo lɛ. Nuki xɔ kɔ yi mo kpɔ tu yɔ ma. Ku Paul kí be nu. Nu Paul kpo ili Akpɔ tutsi. otsi atsɛ ŋko Paul dukpe tse. Yɔgi tɔ ɛxɔ yɔgi yɔda na nunu Paul ɔkpɛ ko ya. Timothy lɛ lɛ. Timothy ɔma nɛ. Mɔmɔ la Timothy do wa. Kakpɛ la ku Timothy bi wa. Àti àmàtɔ nɔmɛ o. Kàkà yi ni mɔ ta yɛ. Kpàkẹ́ awa omi kò ń awa yɛ. Ekono yi wa mɛmna nuga wa. Ɛnɛ. Ɔnyɛ. Kpàkẹ́ ɛ kpàkí Paul dɛ. Ani kɛ hɛ bu Timothy Odo ɔyɔ. ɔla ŋu. Paul kɔtakada yi. Kàkà yi ni hɛ Paul tɔkpa nya. Odo ɔla ŋu ìmàdù tɔni. Yie ki nu n'odze tɔ ma. Ama anike ma biɔŋ. Ama alɔdzo gbali kunu ga. Dabalu kɛ origin o ma kɔ dɛ. Lɛbɛ kɔri Ata origin. ato gidzo lɛ. Adanya kpɔtsɔ ma. Ntsi ato gidzo egbele kaka. Anu ata adanya kpɔtsɛ nɛntsɛ na lɔka. Kakini Kàkà yi ni ata lɛ ka yi kakini. adama pitanya. Mamene kikɔ. Wájɔ tsɛnu ta. Ene kila kɔ tse mɔ la ŋu. Ɔtsɛnu kita kedzi nu. Ene kikɔ. Ɔtsɛnu ta. Ìtsi Paul. O Paul. Ìtsi Paul no. O Paul no. Ọlọ́jọ́ ìtsi. Ɛlakɔwɛ tso Imi no. ọjọ́ tsẹ̀mẹ́rú. Òkɔwɛ tso. Ọjọ́ mu dẹ̀ mẹ́nẹ́ kì nẹ́ tsukɔlɔ lɛ. Ɔwɔ tso kutsu dzɔ tsɛnu bi yuklɔ ma. Ọ̀làkàtà yìí ni keka pẹ́. Ɛlana danya kapɛ ga. Ojú ọ̀la ọmọ ogun yóò ké mẹ́ta lẹ́dẹ̀. Ikɔɛ yi kɛ la kɔyò tsɛ ta ma ya bɔ. Adọ́mọ alóhùn. Alɛ ya bɔ yɔ ge nyɔ. Ọmọ ogun yóò ké mẹ́lẹ̀. Ɔyò tsɛ nɛ. Ìkàkíní O kàkà yi ni. mẹ́nà gba àmẹ́nutọ́gbà mẹ́. Ahabi ta tsi tɔ bo ka ŋma. Tsaka ma lɛ o. Ɛdze ŋdzuwa nɛ. Mẹ́nà gba ma. Ahabi tɛ ɛdze ŋdzuwa ŋma. Ɛŋɛ li ọmọ. Ɔdi na ma bɔ. Oneku ọjọ́. Oleku kɔwɛ tso. Ọ̀dà yẹ ọjọ́. Ɔda yɛ kɔwɛ tso. Kìtsu fẹ̀dọ̀lẹ́. Nuwo piɔ to ɔma. Ìfà bó ọjọ́ fà bóun jìmá àmẹ́nutọ́gbà ma. Ɔwɛ tso la tsɛ kunu gbo ba tsi tɔ bo kuwa. Òun ọ̀la ma la dúfo èmi ọ̀gbẹ́nugbẹ̀. Anɛ la kuwa ke bɛ tsamunya odzodzi. Edzo dodo agbɔ kakini. Aflɛ ya lɔ po kàkà yi ni. Àmẹ́nutọ́gbà mẹ́. Atsi tɔ bo ka. Màkọlọ́jọ́ ń mẹ́lẹ̀. Nukɛ la kɔwɛ tso la Mẹ́nà ɔma. dejú go alukumatsẹ́ ń ilẹ̀ yìí. Abe le mɔ ɛgɛ ni Mɛ wɛ de kono ma tse. Tinya ka gblɔ Òun to ti ko kakini to kuwa ya. mẹ́nà mẹ́rú ma. Nu ka yi ni agbo baluwa. Mɛ wɛ de kono ma tse. A gblɔ to ko tse kuwa ya. Òbí lɛ. Igbi yɔma. Mɔbu kàfó. Kalɔ ka pe. Kàkà kí n'a gbọ̀ la ma gbọ́. Kalɔ kɔ bi miɛ la kuwa po. Òdòdíjọ làwọn yìí. Òun pìɛ yi ta Ìwọ́n mọ̀ lálẹ́ di wa kpọ́. Kunu ka kpɛ la ebi wa kpɔ. Kaka me amala. Ka ala. Me na gwo chaka ma dede me o. Abi tacho gba pem. Me gbichi le kikai. Apuchi o manuka. Chi akini me gwa ma. Otu kaka ini atu wa nwa. Dabe ne ma kuma huche no. Lebe ke honu tuwa chwe kwa kulo ya ne no. Enkuma na che kai. Ọdanegi bi ogi ya nuka. Me na gwa ma. A bi tuwa nwa. Alo achọkara tu anya ne. Alo yo katuka lagaje. Na da bi chane kpo. Ngbo kpo oyo chene. Me na gwa amenu togba me chaka. A bi tatu to buka kpem ma. Babu ki afọ chaka. Mem la chene oge ho kpem. Gakawa iniche ka aguma ugwa iche ka ala aguma ugwa ni ha. Mbalo noke ligu ka cheli na lo etu anma ibu ka cheli ala ke etu anma ma be. Ochaka boki ahụ maka ka na agwa yo. Ejenji ka chene ho ani ka loko be etu nwa. Aboki afọ ebobo ala agwa man. Achene oge ohile ala ke etu anma. Abe kuma agwa ajen. Kekelu mata lo ala ke iche. Abe ka agwa ma ajen. Ke ka lo ke etu wa wa ke iche. Abe kuma agwa wan. Keke ke chuta lo ndu. Abe guji deta. Abo gbaji ale ame. Enun ka do mode. Ode ya bo ye bo a. Enun ke ma che jun do mo. Oda no we kunu ye bo. Bakalu ke enun denwu ai teju patano. Mbege no dale la lo ki ti kunu ko ye. Agba egwa jo nenu munen. Ai egwe pochocho han. Gole ewe onugo. Mi wa bo. Kaje ewe onugo ta. Ke poki wa bo yo. Mena gwa menu togba me chaka. Abi tatu to buka kpem. Babu ki afọ chaka. Achenugi okpem. Abo Italy agwa me. Ache ki Italy ogi ta nma. Onga tai kakini. Anna danya kakahini. Meli aluka ma tuma ogba bukoloma wojo eju efugwa yi. Amege na tutobulu wa memnu kloku wa jondu ikpe puku manya. Amenu togba. Acho tobu. Kojo ko ma jogba. Mawe chukwu abobu. Kumala nukolo enu togba che. Niki bi kloko tutobu yoge ya. Onugo amenu togba le. Bebe che ka tutobu oma. Che wojo eju. Ojo we cho ikpe. Ukolo ma. Ukloku wa. Che wojo eju. Kajo we cho ikpe. Ongenu togba iwe. Ano tutobu eko. Ehun ki wojo eju le la wo eju. Oda no jo we cho ikpe o ma ki ja wo yi. Ukolo le la wo eju. Uklo ma ki ja wo yi. La wojo eju. O ki jo we cho ikpe. Baku we po jo dubi gbo mu ne me. Mba mem la we cho chigbe ko ha e. Che nku we po jo dubi gbo mu ne ene la jale ene jabi. Oda na mem la cho ki chigbe ku ya onye leple hi onye ki leple bi. Ki ma chuwe. No ki ya wo. Ojo ajabi ge. O cho leple bi ge. Todu icho papa. Ibu no papa. Ehun du che to papa. Oda du to papa. Melialu kamutogba bukoloma wojo eju efugwa yi. Amege na tutobu memnu kloku wa jo wechu yi puku manya. Amadede jagba otakada yo. Ejenju ayogi yokra tunya. Taka chigli. E na chigli. Abo jeju gbologun. Ache jile poko gba. Kakota kada yi che. No chunu topanya ya. Kuma gwa menu togba machaka. Che kita chu tobuku akpe mma. Itete kanuma. O tete kalowa. Kuma kina gbola ma gbo mehun. Che kibi mela ku apo e. Ohun ya kafai. Anu yogi kababa. Kuma gwa ma ugwa chaka. Kibi tu anma kpem. Manya boki afọ chaka. Memla chenogi ho kpem. Obiele. Igbi ama. Aba mecha ma gugwa le abo mu ne do ma gwa medu. Aba wa chu ya bo itu nwa ma chu aba bo yogi tadu. Ohun ifuche ugwa abo Italy jeruma. Anu le ho ka che kuma kitali che fuwa. Kaka be Italy. Ka che kitali. Ke wo da che Rome. No le ko da kunu Rome. Nga gwa ma ke akota kada Roma ige. Ke yogi tu wa no yogi topa fu onya mmadu. Iche nka bo Italy agwa ma. Dana che Italy yogi tu anma. Amadu pe gwa menu toba ma ke achakanya nyuma itule n. Wa okwe ko ta che utobu ku ona ya kanya tu anya nma fie. Ele de du pe ke je ma pibe. Anamachelu aku akuto iliku. Takoma otitala. Eno ya mome. Choma ikonu de. No oyo me ma ya bo. Ọmọ agunyo kemelu. Oyo mo che ho. Taki kpoji ọla un. Enu gba ikela kunu. Biu aluki Paul akpoji ọla un ge. Gble genu Paul ge gba ikela kunu duge. Kakini. Kakahini. Fede nyoki dugbo me chaka. Yoto lo iko ye ga ka pem. Òun onugo ngoje ami. Nanu abanu ka chami. Baka boki biebi fede nyoto duma ama ngaje ami tulege. Mbache noki be ba ko peto lo igbo ku anya bu aga chami fielege. Ungatai kakini. Anada kakahini. Adua kikongu mai. Adua no kpoluwa. Ichejun. Owe ikunu. Tudem. Ibukodi. Ufede nyoki koma we fenyo yi chaka. Peto lo ino kuwa wipuko lo hinya pem. Kidubo chaka ma. Oye ga ke jenji kuwa. Adua ngote ilege. Adua ka fenya kpoge. Efu ma fede nyoyi. Ipuko je ko peto lo hinya. Gbefu peko uyon. Mami ipuko tumu ko ye kunu. Akina derek ma gbogun. Aloko be likpono gbogun. Gbedo kiche konwu yo lule. Mam lo tunu wo momu le ye alobe ya o. Ejo na ilo awai. E ko we kilo wa kalonya. Ya ne wa lo tugbo ondu. No ibi alonyo gega kondu. Kagbu hi una ina ina un ifotakadai. Na lo powo fuko gbenene ikunu ipokpa no yonya. Ungalu kata ipoji ola yi. Anege na danya ngma ikelanya. Oji ola un chika kini. E ikela kunu kaka hi. Ya du gbedo nwa wa. Oyo gejo to tu lalo. Ku hia ki we hia wa. Keje ko ma ko jalo. Kere wa ki we gbogbo ejo na ule ilo wa ka kejo kere nyui. Kíkpó kálọ̀ kó máa kó gbogbo èyí kọ̀wé kí ló wà nà lọ pípó tọ́lá. Kára náà lè kpúyọ̀. Ṣé kálọ̀ ká bí ìyàwó amẹ́mílẹ̀ yìí. Todo udọ ìyàngbẹ. Wíbu ni ìgbúnya lọ yìí bí. Ọ̀nà kàtọ́ yìí. Ọ̀wẹ̀ nà lọ tọ́ nya. Ìyá ní wa tó gbowó ndo. Ó ibi àlọ́ gàgà kó ndo. Kìtsù fẹ̀dẹ̀ nyọlẹ̀. N'owó pìọ́ tó lọ yìí ọ̀mà. Kìtsàtsù fẹ̀dẹ̀ nyọlẹ̀. N'owó yóò pìọ́ tó lọ yìí ọ̀mà. Ẹnẹ yọ̀ọ́lẹ̀. Ọ̀tsẹ̀ tsó ọ̀mà. Akífẹ̀dúgbẹ̀tì. Alọ kó lè kọ́lá. Ẹrẹ wa kí gbogun. Kó kálọ̀ kó gbogun. Ọ wa kí bolọ̀. Àbọ̀ kálọ̀ kó fabọ̀ wa jẹ́. Ẹ̀dọ̀ wa kí gbẹ́gbọ́n. Ọ̀tún kálọ̀ kó kó àhín. Analù lẹ̀ ijọ́ náà yìí. Alọ bí yàwó ikọ̀ wẹ̀ yẹn. Ìfọ̀lẹ̀ ìyá. Ìpókí yìí ó yá. Dábàlù kàlà gbọ́ yìí. Bẹ́gẹ̀ nà lọ fọ́ wa. Ìlànà òjì abalẹ̀ ń wa. Ó kì í lẹ̀ yọ gọ́mà là lọ. Chai kìí lefu Christ. Bí kò wò bí pókó Christ. Wàkìtsò tìlà. Gbowo pi. Kene nene wa kidabi abo Christ. Konyo nye kalo ko chibi gabo Ka Christ. ko gugu efu Christ. Kalo ga ya je puko Christ. Todu ke ndu kojo na eku eche. Igbo ko dadu na ocho le kuko ya. Eki na eku eche olawa. Penu le kuko ya ye kalo. Eki na eku ene wa che. Penu le kuko bi ala ya. Kinochi. Ko le. Ifoma un le po. Ipuko ino ma po. Lobi ondu Jesus. Bigbi iko ndu Jesus. Ehun no jino. Odadu ile yin. Ene du keche. Oche du mana we. Ehun du kene. Odadu na le. Aludu kede. Ege du mana le. Emani Christ in. Dana lu Christ in. Echa kpokpo. Awa ncha. Koji ola Hebrew ide. Mgbe ikela ku Hebrew ya yo. Megba me ole deje kuomi. Angba ko toju memla. Iko ebobo na adume dabi togba dabi tubi me hedoje po. Iko ilenge bia gobu bia digbe ya lo tuje po. Ìwumi eju yanyan megba ojo ki denyan me. O ma duna na ya ngba ochokojo la ila. Kojo je. Na wo chuche. Ona me. Uchi e. Amowo konyu koche. Ah. E wo de. Timothy. Alokwa be poto kloche ku Timothy. Ala kedo no kakojo anewale. Aloki kpotu che ko cho ibi aloye. Na la gbede me kumedubi wa ifadua. Nke ka gbede kanu igbi kala epokadua. Menu pe ife dago wa emi. Na alupe epuko ha ikalo. Alukojo ache ilelede. Ege na wechu ye hia ye bo. Ondu kakini. Ondu kakayini. Omi chake dunwa kache motodu kicha kache le. E gwancha na jelo kache gwa hibu ka bono kache na. Urome ka kache agba urome lenge gba yi. Ule no kache gi mia ule ma na imia. Bakiche nke chadua ha. Madan kan ya duwa be. Mana go kadua leki teyun. Ama bi mo che kadua ma ko te ikunu. Megba me ola kolo. Angba kuklo. Adan ka yi puku Ibu nu. ni da eman. Adan no ku pia bo ajin. Adeho nen. Alo yi puku. Am da li eche one. Alo ku chu mo ya koche. Ojo agehu. Awo chu ge me pu. Ala agodo da. Alo ke me yeche. Adehu Alo yi puku nu. Ali em kiche. Alo moda no ya. Imuri da ochochi. Oku pia bo ko. Anga li kpole. Alo ke mo kpone. Ojo je du maja nwan. Awo chu tu jo ta inu la lo. Jem ka mama nkpake ko ngako. Dana lo jembo tana lo ta. Em ka domo. Ode ye bo. Umaluka wa domo agboji olojo yin ni. Ya wale. Unje ga na lo ya bo yo gi pe ke la ko we chu ichi an. Idabene ka mo amudu chokujo abekabuka wa ka kwa na etito ichama chukolo gọọmenti ile o. Ole be ka lo ko jonjile ke ka bo na lo nu maje pepe wa chu yukro ku government ani o. Ka agwọkọrụ gọọmenti ọla. Na lo gi fonu gi eku government. Kaki gọọmenti ma fe nwu iche ajeje gen. Kada government ilo dan yan ale chu che. Icho ne madu tagba. O che ne je tagba ne. Ta ka keli. Mene idu ta na echekpọ ni ajen. Mene idu ta na echekpọ ni ajen. Gọọmenti na aduwe fọ lọ́jọ́ ilẹ̀. Gọọmenti na lọ bí wẹ́lá kọ́ wẹ̀ tsọ́ nẹ. Ngba lolo ike abibe wa ide ike. Mina lọ yọ gị nyụa mina aboyile puka lọ lẹ. Ẹgẹ na ojeji otsobo yi. Ẹdẹgoji kó tsobo nya. Ujo amala ọjọ́ kadẹ. Ojila yi kache kala kọ̀wé tu iyọ. Ìnàbógijo kọjọ́ kàmálá lẹ́yìn mọ́ ọwọ́. Ó là yẹn kọ́ tẹ̀nà wẹ̀ tu kpala ma tu wa. Kúmàdéjú tọ́. Tsẹ́kéjì tọ́. Kúmàkó ìwọ̀n ọjọ́. Tsẹ́ké kpó ìlọ̀wẹ̀ tu. Òun alùkùmá lé ẹ̀hún. Anẹ́gẹ́ ní mọ́dà lẹ̀. Màfọ̀lá kò ní ehùmá. Ilẹ̀ la ń wọ́n kúkú wa. Ujeju gbokolo kakini. Ìlẹ̀ kú gbokolo kakini. Ajẹjẹ. Àlọ́ tso tsẹ́. Mẹtsi abayi. Aya ẹgẹ. Mẹmatsi abayi ajẹjẹ. Aya ẹgẹ alọ tso tsẹ. Ma e gbokolo ma jẹ abẹ ke ọjọ́ ma le bọ. Ẹ kú gbokolo ní etí akẹkẹ kọwé tso ní yẹ tsọ. Ẹneke gbọ na jiji. Aya jẹ goligboga. Agwa ne kiali uja pele. O ya jẹ ní pele. Akẹ ẹnkujejo lẹ ṣe inyan. Imanyan ni ha. Wẹ́ akajọ ma yi abẹ kọjọ akajọ ma yi. Kẹpọkuwa kẹkọwé tso kẹpọkuwa. Aba kpibe ta. Abalọ tó eli pulẹ. Itse nkabo ujeju atso ne alatsi. Nana tse kojú le ege yọ tse alatsi. Ọjọ́ akajọ ma abẹka wa ọjọ́ akobu ma abẹka wa ke abẹka kẹdọ n'ọjọ́ kakọjọ neketse òun atse kojú ọjọ́ abalẹ kenu ngbà kọtse lẹ kọ. Anyinyɔgba lɛ abɛka dabi tubi ke. Alɔ gɔbu nɛ kalɔ tsibi kibi himɛ. Itsakatsa wa udze yi otsobo. Otso kwana le odzi le ko tsobo. Itse nkabo kaka kini. Nana tse kaka hini. Ɛŋu ibɔ town. Ɔdɔ ni awo hi le kpɔ. Ɛŋu tsi kuma dza wodzi ŋu. Ɔdɔ na yi nu ikpɛ kunu. Ɔdzɔ neketse ni abɛ. Ɔwɔ tso yɔ Tse iku ɛ o ne ihudzedu lɛ abɛ ku tse kakume kwane. Kaki adzedze. Alɔ itse. Ŋgbɔdzɔ dɛ. Mina ɔwɔ tso yɔ. Afɔdzɔ kɛtsɛ tu bi káwa kájà kodzi ɔdzɔ dɛ abɛ. Alɔlɔwɛ tso kɔ bɔ gbigbi k'alɔ konu kɔ ekɔ wɔ Adzudza lɛ ŋɔdzɔ abɛ k'adzudza ŋɔɛnɛ kuma kɔ la. Alɔ ge nunu alo tso ne k'alɔ nunu lɔ tse ne ŋɔɛ la. Egbo ŋɔdzɔ ne kia tsi gɛ. Enya nɔ wɛ tso lɛ no ya gɛ. Bɛ ka gbe yàn ɔdzɔ. Ɛ k'alɔ nanyi kɔ wɛ tso. Abɛtɛ ma bɔdzɔ yina. Alɔ bɛtɛ ma tso tse tsa. Ibe wa ke wane. Oyili po k'alɔ ko wa. Kada bi abɔta kada ɔlɔdzɔ. K'alɔ tsi bi gadɔ kpa kɛ la kɔ wɛ tso. Gi Paul ta. Mu Paul lɛ. Òun tsɛ ne tɔgba. Anu wɔ tso tɔbu. Abo dzedu kɔrɛnti tsu gbodu. Atse kodzi le ku kɔrɛnti. Òun ye abiɔ la numa ye dzu yi. Anu ge ŋlɔ la fuwɔ ye ya. Mala ugbo ene kuma do ta ne. Eye nyi le gakɔ tse ne dze ta dze. Idukpɛ kuma do ta ne. O kpɛ ke dze ta dze. Makula nu. Ye le la wɔ ŋu. Gake ekume tse ha. Kɛ na ya nya bɛ. Ìwọ̀n dàŋú ma òwò nóhùn. Omi ọ̀dà ló wá títì. Ìkẹtẹ ọ̀làŋú ma. Ó lọ kù kẹ́ la Kàkí tsẹ ŋkumẹ ma kẹ́nẹ́ yìí ọ̀làŋú. Ọ̀dà nà ŋɔ tse ya nya Abutabu ŋu yìí. Ọ̀dà dà Ìdàbọ̀ jọ̀hún. Mẹtọọnù abalẹ yabie yóò dùkúlọ ẹ̀hún o tsẹ̀nkùmẹ̀ má man omi kùmà tsakadọ̀ mọ́ni uvabi ŋu limẹ̀ uvu kpabi mẹ̀ ìwọ̀n dà ŋu manu àmà ìtsẹ̀nkùmà tọ̀nà tẹ́ ẹ̀hún kìí akpabi evujeju abi dẹ́dẹ́ o ìlàtsẹ̀tsẹ̀ nùkú tsẹ̀ta o ẹgbàkùmà mẹ́nà edu tanẹ̀ ẹnẹ ekìdẹ́ ìrìbẹ dàmẹ́wò ìgbàlu ìtẹ́tà tsẹ̀dọ̀ dúdú ùjìwé kàkí ìrìdà tsẹ̀tẹ́jugede abokɔrɛnti kọ́ kula taki paul mi wọ ẹ̀dọ̀ bó ma. Ẹnu Paul kò tsɔnu do wa. Ìwọ́n fi létà kọ́ ló. Ó kà létà ta fò wa. Ẹ ń kumẹ̀ tse kpó ŋu lẹ. Ọ̀dà náà ya mẹ́m nà nù ọ̀ma. Òfɛ dọ̀ dẹ́ yìí o. Òfɛ tu ya bó a bó. Àmà abukitsu fɛ dọ̀ yìí. Àmà àbọ̀ n'o fɛ Ìlàmú tó wa. yìí dà mẹ́. Ó kè kó pìà bọ̀. Mẹ́mẹ́ ó di òfɛ dọ̀ mẹ́ dà gbóhùn kénu. Alẹ̀ kó pìà tó ká pìà ìgàkúnu mẹ́ ń. Paul ẹnu kutsɛ lẹ ta. Bọ́ọ̀lù tse tẹ hɔ ma wɛ. Kẹ́nẹ̀ ŋa tse. Ń bọ̀ yẹn nà lọ Ŋgbà nọ dà lẹ kó. Iná lọ kí lọ́dọ̀ ma. Ọjọ́ dọ̀ dà lẹ ŋu wa yìí. Òtún dọ̀dọ̀ ma nà Abẹ́kẹ́ dọ̀ wa dùn ŋu wa. Kẹ̀kọ́ tó ká lọ Òfɛ dọ̀ ọjọ́ dẹ̀ abẹ́kúfɛ dẹ̀ nẹ kùmà kọ́ la. Jọ̀tún kọ̀ tse ní Ewu gbọ̀ngàn dó tsi ŋu. Ẹ̀yẹ́ nà lọ yí pẹ́ kúnu. Ìtsakatse fɔ efa bo evi be ɔrɛ la abogidzo. Ó tso kò ìpó ilé pó ẹkẹ bẹ́ kí Òtí ìpáyà evi kọ̀ tse. be one. Àní ìpó ilé pó ẹkọ̀ tse. Ɛnɛ kɛ fɛ dɔn. Ọtse náà ìpẹ́ tó kúnu. Itsɛn kìdé fa kanya efɔwɔ one. Adano ìpó ká kànyà ìpá bọ̀ kọ̀ tse. Kɛnɛlɛ la nɔ da. Nọtsọ ma kí lọ́dà. Aluka abogidzo wa tse. Ẹkẹ nà yà kọ̀ tse ká lọ gé ya. Ɛmɛ alukuma abuja lɛ. Àjẹkẹ́ ní ikú nù ọmọ lẹ̀. Ɛnɛ ekuma fɛ dɔn wi. Ọtse ní ìpẹ́ O ma wɔ la ŋu yi. Àní ewi ikú nù Sábà mi afẹ́. atse gbélé dɛ. Ọgọ́mọ náà kọ̀ tse Ma wɔ ɛdɔ bɔ. Ɛma bɛ dze tse nu. Ɛnɛ kì fu du yi. Ìwọ tsa ne ebu wɛ kakitɔ kpɔna kpɔna ŋke. Ama wɛ kpɔna ki ɛwù tsi kɛ tsaba yi. Àmà kí mọ́tà Kakɛ nɛlɛ kakɛ hɛ ɛtɛ nɛwɛ ubi dɛ. Ẹnọ tó máa kẹ àwọn atọ́tsọ Kɔdɔ ŋu dza kuna yi. Lọ́dọ̀ nùnú. Wɛ kuna nya kanya ɛnɛwɛ yi. Ɛfɛ dɔn no ɛtsu la ka ŋu. Àpìẹ̀ tó kunu Ɛkpɔ dɛ. kunu à ń gbọ́ yẹ bọ̀. Ɔdzɔ la tu wɛ ni. Òtù kì í dọ̀ Ɛma ɛma nu. Àjẹ́ Ela ŋɛ la yi. Ònyìnlẹ̀ nà nyìnlẹ̀ ya. Iko dzidzi gɛno. Ìkó ìlìgbó gẹ̀nù. Iko tsaka tɛ dzidzi. Ìkó ketsokù tá lìgbó. Uku kì ma gbegbe abadzɔ yi gɛni. Ìkùnú lìgbó bàbá àgẹ́ mà. Ɛnɛ ke gbi naba li kakini. Àpọ̀ kàgá Ɛnɛ ba yi dago akɔlɔdza aluku dago ìwɔlɔ wa ile mɛ. Ọtí kẹ́nyà hàyè kàyé kẹ́nyà ọkẹ́ lọ ètò gàjẹ̀ wọ̀lọ̀ ó yẹ. Ɛwù tsetse yi kɛ konwo ndu tsɛ ŋkuku kɛrɛ bo yɛ. Kólóńdó adánì kò yí kpódọ̀. Evu dzakɛ dzakɛ ŋu dzedu tse yi. Kókó nùnà ayọ́ gẹ́nu kágló jìlè yà. Ondo adze nyuŋu wɛ. Ondo dze tse trɔ. Kakubi ŋu tse lɛ. Kàtìgbì kánà nà Ɛtsu ọ̀yà bi ondu. ẹ̀kọ́ àwọn ìgbì kó Abɛkɛ tsu bi ɛnu fɛ dɔ wɛ. Kà ìgbì kọ́ tòpìọ̀ tó kọ̀. Ìma tsu bi ondu etse nu. Dánú ìgbì kó Ubi ɛnu fɛ dɔ kɛ tse tse kpɛ nu fɛ dɔ wɛ dɛ. Ìgbì kọ́ tòpìọ̀ tó kọ̀ nà ayọ́ gẹ́ yà wò. Ẹ jẹ́ wọn àkànyà ń kí nana nyɔ gbá dẹ̀. Ẹ̀tẹ̀ lákànyà kúnú kó wùn ní gọ̀bù yẹ bọ̀. Ahɛ dɔ wa nɛ. Alọ́ tọ́ tu wà jẹ́. Tɔ omi kò kì bɔ edu tsu mele. Ìgbì kùnú ìlọ̀ yà yá yìí. Ɔnake. Ó ti mẹ́nẹ̀. Kà ń mú Eki aṣọ bɔ lɛ dɛ bɛkɛ eyi tso dzi. Makake ne bo ka bɔ ɔdɔ gbata kɛkɔ la yi. Ɛ ma de le mi ma ma nɛ otse aba lɛ nu. Ɛŋusi ewɔ gba lɛ tse tse dzi ŋu ɛnɛ ne ate ne dugbo ki ɖe tsa ke ewɔ gba. Ọkọ ọmọ yẹ kàkà yín ní. Ewɛ dɔ no. Ɛhɛn. Kóòtù nà máma. Dagba ko do ɛŋu ka te kumatsaka dɔ. Sẹ́mi kí iye kọ́ da yín kpónú ní ètò kúgé yín. Itsotsi la ke ŋu alo kumakɔla ŋu le ŋgbo lɛ ŋgbo kumakɔla lɛ go. Ó wò pí tsẹ́ kámiẹ́ gẹ̀ ní kẹ̀lá kúnu ẹ̀gà kọ́dọ̀ máa kámiọ́ mọ̀. Madodo ɔlɔda. Ehiye kẹ́la kọ́dà. Madodo ɔlɔda. Ehiye kẹ́la kọ́dà. Ugboka. Ẹ̀gà yìí. Kakini. Kàkà yín ní. Ɔlɔda waki dadore bione. Ẹ̀là kọ́dà wa kó jù ábíà dọ̀tsẹ̀. Ɛnkuma n'aka lɔɔni lɛ yi. Ọ̀dà ní ọ̀gẹ̀ kà bọ̀ wẹ̀ ọ́ ma. Ɛnkuma do tɛlu kuma do ŋa. Dọlọda ŋa ifu ŋọ mọlẹtse kakini. Ọ̀dà ní ọ̀jẹ̀ lakọ́dà máa fún ìfúkúnu Ọlọ́dà kẹ lílẹ̀. Ẹ̀lakọ́dà nà máa mà. Ìtsọlọjọ gbó. Kó ẹ̀lakọ́wẹ̀ tó gbó. Ìmúdà neke gbó nẹ pé fàdù rẹ nò. Àmọ́ omi ọ̀tẹ̀ mú ìfúkú ya bìà gán. Ileke dzadu nẹ nò. Onye ọ̀tẹ̀ tá gán. Ehun náà yà ta bẹ bíẹ́ wẹ má kàkí galu kẹ bíẹ́ nẹ dẹ. Ẹkùnà ọ̀lànà ètò àpò bọ̀bí kọ̀ọ̀kan mẹ́gẹ̀ nà bọ̀bí lẹ̀ ayọ̀. Ìmúdà neke dẹ bíẹ́ nẹ lẹ kpó. Ókè jò bọ̀bí ọmọ ńwà bọ̀ gán. Àmà òfɛ dẹ nyɔ ké. Àmọ́ òfin ọ̀tọ̀ lọ hìmẹ́ ya. Yàmà dòre lẹ do kpó. Ókè jò abìọ́ ọmọ ńwà bọ̀. Ngbokuma náà lọ dàtú kọ́lọ̀ mọ́lẹ̀ dẹ. Ẹ̀gàn níbi ẹ̀la kọ́dà yóò kúlẹ̀ bọ̀ àyẹ̀ bọ̀. Ọ̀lẹ́ kọ́rẹ̀ntì yìí. Ẹ̀la ẹ̀kú kọ́rẹ̀ntì yàn. Ẹnkuma adọlọda tukọlọ èmi tó dùn ti kàkíní. Ọ̀dà ní ìjẹ̀la kọ́dà yóò kúrọ̀ àmọ̀ ẹ̀gà òhìgbókù náà kàkà yín ní. Ìtsẹ ŋkọlọ dà má dẹ́n. Dánì la kọ́dà yọ̀ ń. E dùré dẹ́n. Òun yóò bí abìà yọ̀ ń. Òkpáyọ àdòlé àdòré tsọ lọdà. Ọ̀fukó yá bìà wẹ̀ la kọ́dà. Òun ti kàkíní. Àná kàkà yín ní. Ìtsẹ ŋkuma mọ́dà do tẹ́. Ọ̀dà ní kọ́dà yìí ta. Kàkẹ́ ẹkí lọ́nà yìí gẹ̀ no. Àyìn náà yìí bọ̀ wẹ̀ nyà gẹ̀ no. Takẹ̀ lọ́nà lẹ. Ẹ̀ náà bọ̀ wẹ̀ ọ̀ma. Ẹ̀dùré mẹ̀. Àlìtàn Ẹ̀hùn bẹ̀. jẹ́ ń kpáyọ lẹ dábàá lẹ. Ọ̀dúnrún ayé ní kí tsẹlọ fọ́ọ̀mà lẹ̀ à. Ọ̀dà kùmà do tẹ́ tse. Ẹ̀ la kọ́dà kẹ̀ kọ́dà Ọ̀nà méjì kùmà ta ya. akọ̀là lè. Ugbe kọ́rẹ̀ntì lẹ dẹ. Ọ̀wẹ̀ ní ọ̀kẹ́ kẹlá bu ẹ̀gá ikú kọ́rẹ̀ntì ọmọ yẹ bọ̀. Jẹ́ ọ̀nà làwọn tsojo dzi. Tsẹlọ wẹ̀ kẹlá kúnú wẹ̀ yẹ. Dagbakodu kọlọdà kí dọ́mọ. Tẹ̀mà kí yẹ kẹlá kọ́dà kó yẹ Alukumadu bọ̀. ti kue fukɔla kuma ne ka tsojo dzi ŋɔ la Ẹgẹ ma. níbi lè yé èkó ìpó kẹlá níbi ọ̀gẹ̀ kà ọ̀wẹ̀ yẹ lè wa. Eki tene kue fun edzo dudu. Ẹnu dọ̀ kà ń pípokú nà filẹ̀ Tɔla ɔwɔ ɔlɔda ke nya ŋgbo egwe adore ɔlɔda be lɛ jɔn. Wẹ̀ la ká bọ̀ kọ́dà nù nyẹ́ ẹ̀gá kó nù yá bíà òwò kẹlá kọ́dà yẹ jọ ma. Ama adore ko ne ata Àmọ́ òyà bíà nọ tsẹ̀ ké yá. okpa ŋu tsɔlɔda. Ọ̀fukú kí ẹ̀ la kọ́dà. Tsɔle yɛ keji. Wẹ̀ la ọ̀npa. Abodzo dzi ŋu ɖe lɛ de kuneke ka abadzɔ yi dɛ. Abẹ́yẹ ikú nu lẹ̀ nù kà gá ọ̀kọ̀ kùnyà yẹ bọ̀ yẹ ma. Ɛn. Eyɛ tsɛkɔ tanɛ. Ɛɛ alakpo dzi ŋu ɔya ɔya. Abọ́yá lẹ̀ nà lọ yú ọgbọ̀tú. Ìnàbágà. Ona kalu egbakuna akɔla lɛ lɛ o. Ike kẹ ìkònú yọgí kẹ lọ́ọ́ nẹ̀. Kakitsa katsi ya ŋɛ tse. Kàkótó kù ìjà nà yọgí hì. Take nyo ne wɛ dɔ. Ẹ nà lọ́tsẹ̀ yí bíọ́ tí ọtú. Urɛdɔ ŋɔ nodzi nyɔnyɔ gɛ. Ọgbọ̀tú ká lẹ́ lọ́lọ́ hì gẹ̀. Egbake la wɛ bi one edu. Ìkònú la kọ́ ìtọ́tsẹ̀ wọ́tú Abu kẹ̀kẹ́ bíọ́ tí. urɛdɔ wɛ agbagba ko wɛ kpo ŋu dɛ. Abọ́ gbọ̀tú ahẹ́pà kọ́ àmẹ́mìnà nulẹ̀. Itsagbe mɛ dɛ. Ó yà gbé ya bọ̀ à. Aba karɔ kalɛ dɛ. Gẹ̀ nà lọ kọ́ lẹ́ nà Bɛ yẹ ko bọ̀ à. dudu lɛ ŋu kɛ dɔ Kẹ́kọ́ gɛ. tsɔtsi nà ŋdzé gẹ̀ nù. Òmùnẹ̀ kàkíní. Agbatẹ kòmítà. Ìnògidì ó kẹ́ fùdíjú. Ntùdíjú wáyì. Ìmọ̀lá ń tí kì í tsẹ̀ kì í akọ̀lọ́ ọjọ́ ọjọ́ aládìdú. Tsòkùtì nà balẹ̀ kàdófò. Àbò òmùnẹ̀ là dé fùdíjú kùmà méjèèjì tsẹ̀yàn dú. Múdà dùn àwọn ẹnẹ dú tó dú kìjú tsẹ̀yàn. Jẹ́wọ́n ẹ̀dọ̀ òjòjú lẹ́ àbó òjòjú lẹ́ bọ́ pẹ́ẹ́nẹ́ lẹ́. Abọ́là lẹ́ dé ìfọ̀là òjòjú ẹ̀ ìfọ̀lọ́jọ́ ìta. O malu ki dɛ no. Jẹ́gẹ́ ní ó lẹ̀ nù. Aa abogidzi o dzɔ mɔ nɛ. Àyàkpọ̀tsẹ̀ ibẹ̀ bọ̀ nnẹ̀. Itsadzɔ abi de ìfɔlɔdzɔ ŋa atsakaka dzo ele itse ŋu ɖo kpe ŋu. Ó wẹ̀ pọ̀ kẹ́gẹ́ ní ó lè ànà lọ ìkà àlọ́tsòkù kọ́mọ náà Tsaka abogidzo ɛgɔ ŋu ki bɔtse. Bí kànyàkpọ̀tsẹ̀ ẹgọ́ kúnú kó bọ̀ ya. Kani ogidzo kumɛtɛ ne to ɖu ŋu yi de mi. Adze ànyàkpọ̀tsẹ̀ náà dọ́ ka egbò kúnú yá Tsɛnku yà mú. kakini itedzu ɔlɔdzɔ no. Dáhùn kakó tẹ ike la kọ́ Take nyako hiŋu kake dɔ idu kaki to itedzu ɔlɔdzɔ Ẹ ní kànyàn abɛ. ká kpóyè lọ kẹ̀dọ̀ ìdòkọ́ tẹ Ẹ ike ò la tsi lè kọ́ lẹ. ẹ̀tún kẹ ọ̀dí ìlè kọ́ mà. Ɛnɛ kite ne yi tse ma kaki tedzu ŋu ni mɛ. Ọ̀tsẹ̀nu dọ́ ka adze kọ́ tẹ ikunu Ogu ɔga ite ne yi. Ẹtí kó tse náà dọ́ ká. Abokuma n'ogu ɔga lɛ. Àtsẹ̀nu Tsabo gidzo efu dzedu lɛ. Ọ̀nyàkpọ̀tsẹ̀ kókó dzi lɛ Ɛnkutse ma. ku dzedu ma ogidzo ma tso kani lɛ dɛ. Kàní ayé nù dzi le ẹ̀ ọ̀nyàkpọ̀tsẹ̀ ge wé ìfukó dzi lɛ ma yẹ bọ̀. Abogidzo dzedu lɛ kuma tsolo ka kpo ŋu ibe ibe. Ànyàkpọ̀tsẹ̀ nobi kókó dzi lɛ ma kíkọ́ ka mẹ́lma nù yìí. Ama n'ogu ŋu yi. Wàlẹ̀ tsi kuna. Tso mi aɖo ogu ŋu mi. Wà mí tẹ tsi kuna ma. Ima tso ŋu nugo wu gbomi. Oge ànú àbọ̀ inú ẹ̀ gà kú ma. Ɛhɛ. Ẹ̀hẹ̀. Imani be kuna dun. Uge elo ile nu ge. Abi macho uni. Abono anu ma. Ibedu kuna du. Ole pudu nu gaje. Iche koja ne ohode. Owo ko ba jancha yebo. Edi na bali wa nwu iche kudun. O bi oka ge lo iye kudun. Merudu bojo todun. Agboko toju ibo. Abogi jo ojeju leki la boche. Anya ko che koji le ma ko ki bo ya. Abogi jo aloke. Enya we la ki. Ma jo mu dechi, ma jo mu dechi. Enya la ki e fun yo ibo ko ma ko we la ko cho e ye ojule ga nu ma. Ano nya nle amemno che ge to ha ge. Ewe dono. Abuki chololo ololawe. Abonuku kela kiwa. Gunyi kuru ide, gugbo kuru ide. Ololewe chewe che mikpuwe. Olole chochaka wanu. To. Aloke. Ana bona nunu anya ni oto hioma. Anu yo pe onya ma pipo tonu. Oke ku pipu. Onya ni kaga. Ama nkucho jela ma to buka nya kwoche kwochi. Ane chi ne lama yo buka nya kwoche. Ne aka ni aje onyo keje. Dano le mba ipo taje. Onya ma boy ko ipo taje. Ibu na loji. Ani kwa kwale ko baja. Nke ye yo mi okonu. Luwa kaka yini. Abonu kala iko ma. Mo wobinu ya. Anwa mota ime. Eh? Ande la na lo kanya lo ye ikunu gbogbo ogo ma ni ya jemia. Ege chukwu duma chukwu mi okonu ay kokonu mi ay kete inu en. Ga wi gba je ni ga mi ma. Eh? Ela ma ayu meji. Eke ko mi eh. We ma te ne le maka ko mi jedo wa mi ke jedo omi aje. Mi okonu eke ti omi o. Megba. Megba megba. Angwa. Abogijo ola kanya. Angwa kakanya. Eta ne ichengi ya iche no ya pa ya pola. O ta je wo da kanya no ya no. Ola kanya kele bu. Agbede kuma mu egba me. Alo gbede ni lo mi e ma. To enkola alukola lede ide ke o. Ege ne la le ya bo mi. Alukomi jedo puwe na abiku eke jedo pomi. Ege nu jotu memla baka jotu memla. Ohun che kakini. Anu kaka yini. O mu ewe nga gbo imitai. Oko eko na lo po mo e ma. Ala gbo mu abo ujeju kumadu eta ne gbogbo ta kuma gbe yin. Ala ke pa ko ko jile nu jo ta ja gbo. Ile ni kimi wa. Ma gbo nu o mu ene ka te adale apabi ge. Ogo ma e pa ko ko ti konu ge we Ama- pe ge pe ge. Ikiku eju ge no gbede ma todu kuma mu egba me e ati abala ojo mu nege no. O he jo to hi go ke no jo ta ja ge no. Ake ya le gbo ge no ai po ya aleje bo ba ga ikala ya ko che. Angma. Bawudega lo ya do angma. Alo gbede gocho hibi gabo go pioto ho gocho ni igbe. Ni che lo je ne kwa je hibi ga lo ki gocho ga lo ko che ga la gocho ne alo gbede gocho obi ga che lo cho ponya hai. Àti pé dọjọ́ todo jejú ìkè dánẹ̀ tó dàbọ̀ kọjọ́ kódùfò. So oko ho ni ha wa je poji ne. Ènìyàn bọ̀bọ̀ kì á dùfò yìí. Ebe no ka ya che ne alo je go kale ne gba shi me. Gbogbo kìnìlẹ̀ pejúrú àmọ́ ojúlé wọn mẹ́. Eje ji ga otu ga go tu wa je. Ọ̀chaka mẹ́ ẹ̀dọ̀mẹ́ kí wá nẹ̀. Ochedu ya nya go me pagunu. Ẹnẹdú chulaka èkejì wọn. So odo na angbo na lo engbe odo na angbo pia ojan. Eh? Angbo.